Yaerdawq nar sardawq-eu aryamq-anr, aqbaw smq baw, heu garkawv tafler-awr nae, saqlaq ma miqnaeq ceuqmuiq ghaq bi lar-eu gar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Nymrcif khawf ni-a tiqmir yaerdawq nar-awr sardawq ghof-eu aryamq-anr arlawq aqduimaf ya dzoerlar-euq laqkhaq caer mir aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha navluf jawrshar dovluf ma lor. Irkanr paw jawrluf-eu deuq arlawq heujeq jawrshar dov mir-a de, maqngeur nar guiqlanq aqjeq bi shar caw mawf nya laer ngaeq-anr naeqlaf nya mae de arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha navluf naeq-aer yamawr dzoer-euq mirnae arlawq laqkhaq caer mir-a. Khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr tiq ghaq mar-iq yawgav gav, tiq ghaq mar-iq yawsaf saf, tiq ghaq mar-iq uqyaer yaer laer ghae ghae arlawq, mqmir povpov lavlav ghae-aer heu aqduimaf maqcan tae mir coer nya. Arlawq teumirnae yawqha navluf yawqha mawrdo yawqha hawsav hawsav jawr de laer heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Nar khoernav maqtser nymq-mr sarkaq beu ir-eu lar-eu dawqpae jawr-eu aqjeq lof hanr jeq ayanr mir-a lor aqyuif aqnyir deuq arlawq. Seqwer purlaf gar ir aqgar taflaf-anr ir lafnyir paw irdov ma laer ngeur nar heu maeqtsanq heu tsanq-anr nae ya ir mir-a lor arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha navluf-anr arlawq ghawqmya pov aqduimaf beu ngaer nya mir-a lor le arlawq maeqtsanq tsanq-a ngeur jeq arlawq heu aqduimaf-euq mawrdo-anr tsoftsaf-eu arsaer tiqjeq lof-aer pyeuf-ir taqnya heu aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr heu tsanqtsanq-anr ya can-anr nae nar-aq aqlaf purlaf ya jif nga lor arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqlaf heu-aq saqpe nga arlawq saqpe nar cawq nya-eu sarbyaq nae ircuf nae jif-eu teu-aq shawr dzaeq nga jeq arlawq. Aerkhawf ni-a heu mq jir ni saqpe kar ciq-ar heu jir ni geuf nya nga arlawq. Aerkawv nae janr-euq nga lor arlawq. Aerkawv dawq-anr nae laer aqlaf bae lafnyir paw ir ngae aqduimaf zmq nya-eu lor arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha navluf-anr arlawq khanqlanr mir-a arlawq เป็นห่วง lor cawqdawq nae nar beu arlawq aqyawf aqyawf aqgeu coer heu โควิด heulof narlar ngaq jer heulof narlar ngaq jer aernar khawf ni-a khanqlanr mir-a de arlawq yawqha navluf-anr noeqkeuv luf ma laer heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma lor arlawq. Khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngar heulof ngaeq ngaeq jawr kaq-anr lawr aqduimaf lar anr-euq ngeur nar larkeuv maqde lar anr maqde tif laer toeqnaeq laf arlawq. Nar shartsaf naeqlaf-awq lor. Tiq ghaq tirghaq aqduimaf siqnya nar chat paw nae maqaer Facebook lafkhoer maqaer tiq ghaq tirghaq tag naeq-aer nae arlawq shartsaf naeqlaf-awq de arlawq. Nymrcif nar aqyuif aqnyir deuq-or, dawqcar jav-awr nae arlawq aqduimaf dawqcar Miqyaer-anr car jaceuq dawqcar narhaq-awr sarkir kamq-eu laer jir jav nga aqyuif aqnyir deuq-aq nar saqlaq ma ni ni arlawq arbawr smq bawr-euq garkawv-anr uqdzan taq-ar nae aqduimaf-anr ghaq biflar nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ngar heulof ngaeq ngaeq-aer jawr kaq-anr aqduimaf lar anr gar dawqluf-eu jeq pyeuf ma arlawq nar maeqhu paw arlawq haeqgar aqyawf jeq yawf-aer maqle dav-euq siq khoer ngar bisiq bigaq-eu jeq heumyav kawv jav nya arlawq aqyuif aqnyir deuq-or. Yaerbof dzawnymr-euq garkawv ABS garkawv-anr tafler nae aer ma arlawq. ABS aqduimaf ABS 36 dzawluf-eu deuq nar beu bala tiqsiq tiqpov oe oe-aer dzawluf-eu deuq nar beu cantae luf nga lor arlawq. Narhaq lef mae saqlaq ma-or, aqmyan ya dzaw ler heu heukhof khawf nae maqpar ya dzaw-awr jeq ngar-iq jeq jov-aer la laer lof ngaeqcawq lef mae arlawq. Noeqkeuv noeqkeuv-aer tov lef-awr nae jacawq le naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Khoernav maqtser haeq tiqkhaeq maqtaq ngamaf heulof bisiq bigaq luf ma lor arlawq. Nymq-mr guiqlanq sharcaw luf-awr nae noeqtmq luf-eu nar heukhof aqduimaf dzawkhof nya taef-a laer heulof-aer guiqlanq sharluf ma arlawq. Dzawkhof nyani gharduq lor arlawq guiqlanq sharcaw luf ma. Ngamaf aqpyar daqtaq-awr nae yawqjawr navluf guiqlanq kharshar ngae heukawv gharduq guiqlanq sharcaw luf ma arlawq. Nawmaf jir ni guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawq. Aqmyan ghawqyanr khaeq jav-eu baqda mirnae aqduimaf tsawrhaq ghawqmyani uiqler-euq ngeur-eu nar, arcuiv aqduimaf ok, Miqyaer aqduimaf-anr bosav mae laer aqduimaf nuijan anr mir-a lor aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ni aqcawq Miqyaer-anr maqjan maqsiq nya-eu deuq nar beu, heudeuq-aq jeq jov ghae nga ler heu laer aqcawq-anr awqni yawzeu maqbaw nga laer heujeq-aer zanr-awq banq-ir ghawqmya jeq jav mirnae lor arlawq. Aqduimaf jeq mrle sharle laer aer ngae tiqjawr yawkhav khav ya sharnoeq-awr yawkhav khav-aer ya noeq mir-a lor arlawq. Aqyuif aqnyir deuq bawtov ya tov mir-a lor. Teumirnae ABS 36 gharduq jir ni arlawq guiqlanq sharluf-eu lafkhoer jawrluf ma laer heulof bisiq ma de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar ABS lawr heugar jawr nae dzaw-eu deuq nar saqmaq lef nya mae arlawq. Yawqghaq navluf-anr kurcawq ma arlawq. Heujeq nawq-eu aqyuif aqnyir jawr maqngeur nar nawq-eu mawrdo khawf ni-aq, ngar yaerbof tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-awr aqkaq paw nae dzaw-awr Miqyaer gar mr mawf mir-a laer ngeur nar arlawq, aqgar oe-awr nae saqmaq le nya maqngeur nar รายการ gar khawf aernaeq laf-awr nae ngar jawrgar khawf tiqtawf le nya mae de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu deuq nar 3 khof, tiqbyan tiqlof jawr nae heugar jawr nae ya dzaw-a. Aqyuif aqnyir deuq-aq nar 1 khof nar, Kalizaq armur uqmov, saqlaq uqmov jawr nae maqngeur nar องค์กร uqmov jawr nae lawr, gar 1 khof ya mr dzaw la. 4 khof arpoeq pyeuf-ir nga lawr arlawq, ya dzaw-eu jeq beu arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr tiqghaq tirghaq aergaq aergaq-aer ghaq bif bif-aer lawr arlawq. Nawq-euq zaq jawr, nawmaf pu-anr zaqguq jawr, sanqbof maqdzaw tawf-awr ni gar maqmr ni, yaerbof dzaw-aer nmr tsaq nga laer heulof-aer haw-eu ngeur nar arlawq, yaerbof bif dzaw le-awq ghaq bif bif-aer aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqnymr aqduimaf yaerbof dzaw ni zaqguq zaq-anr khaertaer nya-euq ngeur nar, aqduimaf-euq Kalizaq armur aqduimaf-euq uqduq tanqnymr teu arlawq laer le tsaf nya ngar siq. Aerkhawf ni-aq, aqduimaf khaertaer-eu tsawrhaq maqjawr laer tsovdov laf-eu tsawrhaq maqjawr-euq ngeur nar, uqduq tanqnymr teu arlawq le tsaf-eu teu arcuiv yawshaq nga aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Teumirnae kurcawq ma arlawq, yaerbof dzaw le-awq laer lawr. Aqgeu paw maqaer, bala tiqsiq pov dzaw khawf nae hageuf ma arlawq. Pannya-euq ngeur nar de, aqyuif aqnyir deuq arlawq, pannya ni gharduq guiqlanq shar caw ma. Aqduimaf Miqyaer lafkhoer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Nar teumirnae nymrcif arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, ngar ghaq yaerbof-anr ghoe-awr nae arlawq, ghaq bif-eu gharduq yaerbof tiqdeuv laeqhmq taq le aqyuif aqnyir deuq-aq arlawq. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq khawf pyeuf ma arlawq. Lormav sanqbof deuvma 6 deuvzaq 23 lafkhoer haeq laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae jeq. Ngar tiqpov par gui maqsiq arlawq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae jeq. Tiqghaq-eu baqdanae iqbax, tiqghaq iqbax mr-eu baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq, yawqghaq navluf yashir-eu. Aerkhawf tiqghaq arlawq heu-aq, zawr duirma-aer muiq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu uqtaf, arlawq aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu zawr muiq-eu lafsawq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq teumirnae aqduimaf nae za-euq kakhof-eu jeq-anr noeqtmq-awr, arlawq Yeqsur Kali-anr ghoe-aer aqduimaf yawdaef daef kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf le aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, aqnymr sarkaq heu aqduimaf yawduirma yanr khaeq jav mir-a lawr, heu paw khawf maqluv nya, khoer paw ir khawf arciv yayanr, heujeq heujeq khawf yayanr laer lawr arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-eu, aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu lafsawq-anr noeqtmq-awr nae laqkhaq caer caer arlawq nuisar zaza-aer daefdav kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir deuq-or. Arlawq heulof ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Arlawq armyav ghaq lar-anr mqsiq naeq tiqpov haw-a sher. Dawqcawq puq mar de arlawq, irkanr paw jawr nae hawluf-eu arlawq, saqlaq Daqbir, saqlaq ma ardawv arlawq, aryuif miqlmr, aryuif burgm arlawq, ghawqmya ghaq lar-anr luf nga arlawq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq laer tif laer toeq naeqlaf de nar shar tsaf naeqlaf arlawq. Heugar nae nar aqduimaf tiqjeq sar-ir tiqjeq uqshoe aer-eu lof-aer arlawq nymrcif dawqcar jav-awr Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu dawqcar jav-awr nae sarkir kamq-eu jav-awr arlawq aqduimaf-anr ghaq biflar-eu saqlaq ma niqniq khawf nae dawqluf mae arlawq. Aqbawr smq bawr-eu garkawv-anr nae teumirnae nymr aqduimaf Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu dawqcar-anr narhaq-ir kar-eu aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Yawshaef pyeuf ghaq yawzanr lafkhoer tawr oe-awr nae, myavni pawnae ngamawr nya. Nawr ngar nuima yaqmuiq nae lar-eu mirnae, nuinae yadzawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Saerbyan nawq hawgeuf mae, uqduq tanq geuf mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer geuf. Yawkawr jawr nae Dawqtawvluf uvlanr-eu ghaq, khanqsaer yawshaef ya-eu ghaq, nuima nuidanq nawq-eu bi shar-eu mae, nawq gar mirnae shaqgar taf, nymr nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byov nawq hawq-eu mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawdzanr-aer geu, nawr lavzaq-awr iqbax gharduq, arnav-aer yashar shirdan maqsiq, nawr lavzaq-awr iqbax gharduq, arnav-aer yashar shirdan maqsiq, nawr lavzaq-awr iqbax gharduq, arnav-aer yashar shirdan maqsiq, nawr lavzaq-awr iqbax gharduq, arnav-aer yashar shirdan maqsiq. Yawqghaq nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byov nawq hawq-eu mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawdzanr-aer geu, nymr nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byov nawq hawq-eu mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawdzanr-aer geu. Mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu byaev baw lawr, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byan le lawr. Iqnan mawf-eu dzaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq lar. Iqnan mawf-eu dzaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr uvbanq lavbanq laf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq lof-aer, ngamaf iqbax khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr saqbir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur-ir nar, uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae. Aqmeq. Haleluya. Dzoer mawf jircu ni, saqlor jircu ni, puzaq daezaq yawf nyir, ngaq-euq miqzaq yozaq jircu ni, guiqlanq huiq-anr gar uqduq tanq ma de. Ngar iqnan gar guiqlanq huiqma laer nawmaf puzaq daezaq-aer yawqghaq nar, yawf nyir guiqlanq huiq nae guiqlanq tanqshar nae yawqghaq nar-awq. Ngar dzeurlaf ngae aqjeq yamr aqshar-euq khawf, aqjeq yajanr-euq khawf, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr khawf jav lawr, maqmuiq maqja jeq mr khawf jav lawr. Aerkhawf ni maqmuiq maqja jeq ngar yawqjeq nar gar, iqnan nar ngar noeqshaq ngeur yur ngeur nya, laqkhaq caer mir ngeur yur nya. Aer-awr ngeur yur-eu ngae mae. Ngar dzeur-a ngae, ngaq nae mr shar-eu maqtsaq maqdawr ni mr-euq jeq khawf zaqmiq zaqyo maqaer, miqzaq maqaer, yawqjeq nar iqbax pyaeqdzae jeq nae aqyuif aqnyir maqaer, saqzaq maqsiq. Ngar jeq heunar taf yawmuiq yawjaq-aer daef davlef nae, yawqho yawsar daef nae aqgeujeq-awq ni, maqmuiq maqja jeq ngar jir bidzae jir nae yawmuiq yawjaq daef davlef nae aqgeujeq-awq ni, noeqpov noeqpar mrlar nae, ngar arkhof khof lar jeq nan, nymr iqnan daefpar nae noeqmuiq lar khawf ni, ngar jir iqnan Miqyaer nae bi noeqpar lar-euq myav Miqyaer nae bi noeq dov-ar nae, ghawqmya iqnan daef davlef-eu iqnan heu ngaq burdov aqyuif aqtsu dzoer mawf jawr nga nae, ngaq miqzaq yozaq jawr nga, puzaq daezaq yawqghaq nav jawr nae, nymr puzaq daezaq heu-awq ni mrlav sharlav mae, muiq jav-eu muiq-eu ghawq jav, ja ghawq jav, maqmuiq ghawq jav, maqjaq ghawq jav, tsaq ghawq jav, maqtsaq ghawq jav mae. Miqzaq jeqhu jir ni ngar iqbax jir yamr mya, iqbax jir yamr yashar jeq jan mae. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae kur mr-euq kur mawf nar ngar bidzae jir nae-aer nae taf yawmuiq-eu jaq-aer mr dav shar dav nae daef dav nae, yawqjeq nar ngar jir saqlaq saqma jeqhu ngar jir Miqyaer-anr ngar jir sarcir kaqma lawr, maqmr maqshar laer maqjan laer, maqmr maqshar laer aqjeq dzaq dawr-awr nae, aqjeq bar mr ghawq ni maqdzaq maqdawr maqmr maqshar ma laer iqnan taf nar ngar jir yawmuiq-eu jaq daef davlef nae heulof daef nae heulof jawr ma laer, yawqghaq nar uqduq tanqshar nae ngar jir Yeqsur Kali-aer tsawrmyanr ghoe nae uqduq tanq ma de myav taef myav. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aqduimaf nae ya narhaq ghae-euq Miqyaer-anr car jaceuq dawqcar maqaer, yagaq-eu sarkir maqaer arlawr, Miqyaer nae gar mr-euq lafkhoer arlawr ya toeqciv-euq nuima-anr toeqciv ler-awr nae, daefpov daefpar mr-euq garkawv pyeuf-awr arlawr, dawqcar khawf ni aqduimaf-anr ghaq zalar-eu dawqcar pyeuf mya lawr arlawr. Nar nymq-mr-aq, uqshoe ngaq nae aertaq lof-aer saqlaq maqni ni arlawr, aqyawf lar-awr nae arbawr smq bawr-eu garkawv-anr aqduimaf ghaq biflar mae laer aertaq lof-aer, nymr saqlaq maqni ni-eu gar larkeuv taq-awr jawr mae arlawr. Nganyaf nyiq ghaq yawqha nar maqtsanq tsanq lof-aer lawr, nyiq ghaq lof arlawr. Aqjeq mirnae nar, aqnymr nar aqduimaf yanrkhaeq ya jav-eu mirnae arlawr, aqcawq jir dzawgeuf duq pyeuf paq-aer, nganyaf nyiq ghaq jir heulof bawqdzaq-awr nae, nawr jir tsanq ngar jir tsanq taef-a saqlaq ma-awr laer heulof-aer bawqdzaq-awr nae arlawr, nar nyir nawr aqyawf taef-aer heugar bi maeq tsaf yaf ma arlawr, maeq ngae tiqjawr aqyawf taef-aer bijawr yaf ma arlawr, khoerngae maeqtsanq laer taef arlawr saqlaq ma-awr laq. Teumirnae heugar nae nar arlawr saqlaq maqni ni aqyawf-anr bae aryamq bif-awr aqduimaf aqyawf nae laeqhmq laf-eu arlawr, arbawr smq bawr-euq garkawv aqjox ghaenya laer aqduimaf narhaq dav ma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heugar nae nar saqlaq maqni ni-anr aryamq bif ma de arlawr, yawqghaq navluf aqduimaf tiqkawv lof narhaq dav ma laer kurcawq ma arlawr. Guiqlanq ma arlawr, iqnan arjeq Miqyaer guiqlanq baqdanae aryamq khawf tiqpov parya-awr nae, Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae, ghaq ya yurgeuf lar-eu yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma ler tiqte aerkhof mawf mir-a arlawr. Nymrciv รายการ yawqjawr navluf jawrnan jawr nyiq nan nan nar, Yurlaev jir par ngae mya. Jawrlawr jawr nyiq nan ngae mirnae, yaerdawq nav sardawq ghof aryamq-anr lafkhoer yawqha navluf tiqkawv lof caw tae naeqlaf-awr nae, haw naeqlaf ghaq bi naeqlaf-awr khawf guiqlanq huiqma arlawr. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir yawqha navluf arlawr, nymrcif Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Aqjeq garkawv nga laer nar, arbawr smq bawr-eu garkawv nae tafler-awr nae, garkawv uqdzan hmq-anr hawmawr nae khawfni yawqha navluf khawf arciv aqzanq ler paq arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqjox-aer arbawr, aqjeq arbawr nar tiqdeuq navbeu-eu jeq, yaqdeuq-anr Sunday school larwi maeq gar maqaer, arbawr nae tafler-awr nae khawfni gaqhaw khawf jawr paq arlawr. Nymrcif ngar ghaq bif laer ghae heu tafler nae garkawv khawfni aqduimaf gaq gaq-ar jawr-eu garkawv khawfni ngeur mae arlawr. Aerkhawfni heugar nae arbawr tafler-awr nae, aqjeq mirnae arbawr heu smq bawr lafkhoer nae aqdui ha daefzir dzawgeuf jeq jav nga laer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq-awr jeq ghaq yurgeuf gar tiqkawv lof-aer ler-awr ma arlawr. Teumirnae nymrcif arbawr laer aer ngae arlawr, arbawr smq bawr arbawr laer aer ngae, diqter narhaq mawf-eu, nawr arbawr-anr davler haw maqlaq? Narhaq baebae-eu dawq narhaq-eu dawq arlawr, nawr arbawr-anr davler haw maqlaq? Aqjeq yawqha navluf aqdui ha aqkaq beu danrtav nar beu arbawr maqdav haw tiq ghaq maqjawr paq laer noeq ma. Aqjeq mirnae nar, taevma arbawr laq, luvnaw arbawr laq, maqngeur nar guir-euq arbawr laq, arbawr ghawqmya jeq jav gar nae davler haw-awr nae, oe jir oe ka haw arbawr davler nar, or arnav nae-awq maqsiq laer aer-eu deuq khawf jawr paq. Ngar jir arbawr davler haw maqlaq ngar, ngar yawzaq ngae noeqdov-a nya, ngar guiqlanq dawq hmq laeq heu yawzaq ngae aqjeq garkawv noeqdov lar nga laer nar, ngaq irkanr yawbae ba, jeq aqkaq lof aqkaq-anr jawr ngae lawr, irkanr maeqshi taevma arbawq tiq bawq bawq-a le. Nar, taevma arbawq-anr bawq arciv, taevma arsiq siq-ar nae arciv shirlar maeq de nar laer biqka nae dzaq-eu gharduq lawr, biqka nae gaka le, armyav pov bi-awq ni maqga ka nar, darkawq yawmawr baf nae dae khawf maqga ka le. Nar arsaq saq-aer ngae jeq janr nga nar-eu, yawmuiq paq laeqhmq-awr laeqhmq deur nae arbawq-anr davler ma nar. Nar arbawq-anr davler nar aqjeq nga nar lawr, ngaqma lawr gur-a le. Nar nawr laer ngae taevma arbawq-anr dav dav jawr teugar oeka taer taer-awr laer gur nar beu, ngaqma tersar gaq nar-eu tsawrhaq maqmawr minav, ngaqma tersar gaq nar beu, aqkawr ma arbawq nae oeka laer, aqkawr ma oeka ma lawr, aqkawr ma oeka nar aqjeq ghae nga nar, khoerngae nar aqjeq dawq ngar arbawq sawr nymr nae of lar le nar, kaqpov durni ngar kaqpov. Nar ngaqma tersar gaq mirnae arciv cawq gui nar, aqkawr ma oeka ma-eu nar, nar aqyawf taevma arbawq laer oeka gar laer lafmyav tiq hmq dov lawr nga le. Heugar nawq geq geq-aer gar ngeur-aer gaka-aer nae, arlawr ir mya dur ma mirtsaq-anr gaka-ir mya dur, maqga ka-ir nae aqjeq-a nar arbawq uqmov laer lawr, yawngeuq ngeuq laer lawr, ngeuq-ir taq-ar nae, aqjox ngeuq-ir taq nga nar, ngaq-euq kaqpov dawqboq khoer lawr, arbawq lafmyav heugar nae gheu ngeuq taq nae lawr, arbawr laer ceuq-anr taq laer ceuq-eu lawr. Nar ngaqma lawr, ngaqma lar nae lawr, aer ma teu, taq davler navler, nan dovle taevma laer jaqmawf deuq ngar tov ngeuq ngeuq-aer jawr laer aer-a le. Nar, aqgar noeqmawr-a nya nar, ngaqma aqyawf tov ngeuq ngeuq-aer jawr khaqni, aqloq aqjox jawr nae kurka paq nga heu laer aqyawf khawfni saqyanq naf-ar taq nae lawr. Aqgar durler nga nar, haeq heu arbar heu-anr durler mae lawr. Ya heu nyiq ghaq, arbawr uqduq tiq ghaq nar davler laer laejae tiq ghaq nar davler taq nae byanngeuq taq nae lawr. Ngaq-anr nar teujeq ngeuq mq nga laer lawr. Kaqpov-aer nae gheu ngeuq-aer nar beu laer muiqtsanq lawr laer ngeuq khoer lawr. Nar saqsaq-aer ngae-aq, ngaqma aqyawf taevma arbawq-anr davlar nae ngaq-anr sheuq ka lar mae. Aermawf-eu jeq-aq, arbawr arsiq tiq nar beu arsiq jaqmawf mirnae lawr. Nyiq nar beu tiqjeq maqguv ni-eu, ya dzaq-eu nuima khoer siq taef noeqtmq taq mirnae. Nar nymrcif hawnoeq aqyuif aqnyir deuq khawfni, arciv arkhof khawv lar deuq khawf maqaer lawr. Yawqha yawzaq-anr ngae nae arbawr maqdav haw tsawrhaq maqjawr paq laer khawf noeq ma. Nymr yaerdawq kawq nymr ngae nae yadeuq jawr mirnae arlor, markaq arbawq javler ba daeqma paw lawr. Markaq arbawq nar beu ciqcaq arbaev arbawq nga lawr aqkaq nar beu. Arlor gar davler taq nae coeqcoeq myawmyawr-a. Nar, aqjeq arbawq par jav nga siq-aer nar aqjeq-a le, canpur arbawq, canpur arbawq nar hir taef siq. Heugar nar yaqyo tir deuq dav-aer nga nar, saqlaq kharjer aqjeq arbawq jav nga nar, aqjeq arbawq le khoer aqguir arsiq lor dur mae lawr, aqguir lor dur-eu. Aqkaq dawq nae jeqkur maqsiq-a le. Aqlaer lawr mae, aqlaer mae lawr, iqnyir arsiq siq-aer nar aqguir lof dur. Ngaq-anr jav kaq dawq maqsiq-aer tiqbawq jav. Yawjawr navluf saqlaq-eu lof nar lawr, arbawq teubawr arsiq ghoer hawcoer nar nae yaqdeuq daf coer-a le. Yawjawr nav yagur mae nar, khoer mq nar yawawr mir-aq, yawmaf dav-ir khawf yawawr lawr, arsiq khawf dzaq mawf tiqjeq. Nar, aermawf dzaq, arbawq nar dzaq mawf mirnae arsiq arlu dzaq jeq arsiq arlu nar yawqghaq nar-euq maqdav ler haw-aq maqjawr-a laer noeq ma lawr. Aerkhawf ni nymrcif arbawr smq bawr garkawv-awr nae dzawgeuf lar-eu jeq nar, davler khawf ni anr mae lawr. Aerkhawf ni ardanqbae-euq arbawr garkawv nae tafler nae dzawgeuf gar le anr ma lawr. Maqir minav heu mq narhaq mawf nya lawr. Nawr arbawr heu smq bawr nae aqgeu bawr jawrluf-eu nya laer, heu nar narhaq-eu, heu narhaq dawq heudawq arsaq saq-aer garkawv lawr, ngar heudawq narhaq khof ma lawr. Heu smq bawr nae jir-iq nar, nawr ngar aqgeu bawr jawrluf nya laer, yawqha yawqha bi tser mr-eu gharduq khawf pyeuf-eu ma lawr. Teumirnae, aqyuif nyir deuq, ardanqbae bawr ir ma. Ardanqbae bawr aqjeq garkawv nga laer anr nar, caev yaq-eu arbawr. Garkawv heukawv nar myavmyav tiqpav siqnya garkawv pyeuf mae lawr. Aerkhawf ni, arbawr nar teunav navnmr maqnoeqkeuv baq yawqghaq navluf lawr. Noeqkeuv deuq jir jawr taef-a. Aerkhawf ni maqnoeqkeuv deuq khawf ni jawr paq. Ngar jir janr laf ngae maqnoeqkeuv haw-a lawr. Arbawr-eu bawr nae aqjeq aqjox ghae-eu laer lawr. Nar aerkhawf ni heu, ngar heu garkawv kawv aqgar nae laeqhmq laf nga nar, aqda saqlor nae yurdov taq gar nae yaerdawq kawq-eu pardmq gar nae yurdov laf-eu jeq pyeuf ma lawr. Pardmq khoer hmq-anr gui nar anr mae lawr garkawv hmq khawf. Aerkhawf ni nymrcif ngaq nae ghaq ya-eu tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma lawr. Caev zaq-eu arbawr, arbawr-eu bawr nar aqjeq aqsurghaq nae caev yaq arbawr nga nar, Aqdaq hawr-eu Erva-euq garkawv nae tafler-awr nae lawr. Ardanqbae sanqbof deuvma 1, 2, 3 larkeuv nar, 3, deuvma 3 lawr, deuvma 3 larkeuv nar garkawv heu pyeuflar-eu jeq pyeuf mae. Deuvma 1, deuvma 2, deuvma 3 nar Miqyaer beu mqbae mir bae bae-awr, tiqnan-anr nae khof nan-anr keuv bae-awr, hawr nae tsawrhaqzaq-anr arsaq saq-aer ngae bae nar tsawrhaqzaq-anr narmaer nae saf pawf or naeq-awr nae, deuvma 2 nar beu, Aqdaq tiq ghaq taef-aer jawr navmaqtser, cawqbaw cawrbaw-aer jawr nar muiqdzaeq nga-aer nae Erva khawf bae-awr nyiq ghaq luf Eqdeq yarkmr bi jawr-awr nae, Miqyaer Eqdeq yarkmr bi hawsav-euq garkawv mae lawr. Deuvma 3-anr larkeuv nar, aqyuif nyir deuq, garkawv heu aqjox pyeuflar nga nae deuvma 3 lafkhoer larkeuv nar, Aqdaq hawr Erva Miqyaer nae aernaeq taq, yarkmr kur lafkhoer kharjav-eu dawqtawvluf nawnyaf dzaqnya mae. Aerkhawf ni yarkmr gharci arkaq jav-eu arbawr arsiq heu maqdzaq nya laer aernaeq taq. Nar, khoergar nae deuvma 3-anr ardanqbae aqjeq garkawv nga nar, Miqyaer nae khar baetaq gar nae arlawr nar nya dzaeqdzaeq-eu jeq yaq pyeuf nga. Nar, arlawr khoer nae saqdaq gar mr-awr nae Aqdaq hawr Erva jawrgar lar nga. Aqdaq hawr Erva tiqkawv lof jawrgar meuq, Erva jawrmir lar nga, aqbur jawrmir lawr, aqbur lar nae aqyawf hawcoer taq-eu ghawqmya pov jav paq aqjox janr paq nga laer lawr. Naef saqdaq khawf aqjox janr nae Miqyaer lof-aer baedur taq tsawrhaq heu aqjox janr nae lavcawv nya paq nga laer. Nar arsaq saqler ngae-aq, Miqyaer nae taqdzaq taqjanr de, taqtoeqciv de, taqdzaq de, dzaq nar yashir mae laer aertaq-euq dawq khoergar, arlawr Erva jawrmir lar-awr nae, Erva aqjeq ghae ler nga nar, heu ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuv yaf 8 maqlar keuv nar maeqhu paw deuv yaf 6 hawr deuv yaf 7 lafkhoer-awr lawr, arbawr bawr garkawv-anr nae tafler-awr nae aertaq, aqjox aertaq nga nar, Erva arbawr teumyani Eqdeq yarkmr lafkhoer arbawr teumya jav khawf ni aqyawf jir arbawr bawr gar jir keuv nar, aqjeq mirnae Miqyaer maqbi dzaq ngaq heu laer khawf ni sar khawf sharnoeq haw paq aqyawf jir. Teumyani bidzaq-anr nae heubawr taef aqjeq mir maqbidzaq nga. Ardanqbae nar sar sharnoeq taef aqyawf khawf ni, toeq khawf taef toeqciv taqdzaq laer mirnae teunav nar nmr maqpar sharnoeq nga. Aerkhawf ni, aqjeq mirnae nga laer nmr noeq nmr noeq haw-eu paq. Nar, aerkhawf tiqnan keuvlar nae, arlawr lar nae, Haer Miqyaer, nawnyaf-anr heugar kharjav dawqtawvluf taqdzaq de, taqjanr de laer aertaq laf. Erva aernaeq, Miqyaer nganyaf-eu gar kharjav-eu dawqtawvluf bidzaq mae. Aerkhawf ni, yarkmr-euq gharcae arkaq jav arbawr arsiq maqbidzaq laer aernaeq. Nar, aqjeq aernaeq nga nar, maqngeur, nawnyaf arsiq teu dzaq nar, tiv, Miqyaer lof pyeuflar mae, nyiq, yasiq tsawrganr anrlar mae. Teumirnae Miqyaer nawnyaf-anr lor, teumirnae arsiq teu maqbidzaq nga laer aqyawf aqjox aqjeq aer nga nar. Nar-eu gar nae nar, lmr ngaeqzaq nar of ir nga lawr. Lawr beu nae saqdaq nae gar bi mr nae, nar aerkhawf ni Erva sharnoeq dzaq le. Nar aqyawf arbawq khoerbawq-anr dawqpae ir-awr nae, arsiq khoersiq haw haw aqjox-aer ghae ghar ngaq nar, arbawr khoerbawr haw ngae laer yaerbof lafkhoer arlawq. Heu nar ardanqbae sanqbof pardmq pyeuf mae arlawq. Heugar nae ardanqbae sanqbof pardmq heugar nae arlawq, pardmq heugar nae aqjeq aertaq nga nar, jaqmuiq paq-aer ghae-eu ni, aqyawf arbawr bawr yawf taq-ar nae, jaqmuiq saq-aer nga. Nyiq hmq tiq hmq nar aqjeq noeq nga nar yawf, myavnuiv haw ngae khawf zaler paq-aer ghae laer-a. Myavnuiv haw ngae khawf, or, zaler paq-aer ghae laer-a, zaler paq-aer ghae laer-a laer aqyawf nar, aqjeq par haw nga nar, arbawr khoerbawr haw ngae aqyawf tsawrganr bi anr nya lar-eu arsiq smr jeq le. Tsawrganr bi anr nya khoer nae taef-aer maqngeur, arbawr arsiq khoer aqyawfnyaf tsawrganr bi anr lar mawf, arsaq saq-aer ngae Miqyaer lof pyeuflaf. Nar, heugar arlawq aqyuif nyir deuq, Erbav arsiq khoer maqpyav dzaq siq. Aerkhawf ni aqyawf haw nar, aqjox noeq ler nga laer nar, uqshoe aer-eu jaqmuiq paq-aer ghae, myavnuiv nae haw ngae khawf zaler paq-aer ghae, hawr nae tsawrganr bi anr lar. Heugar nae dzawgeuf ma. Iqnan nawr ngar haw ngae hawkhaeq, nawq ngaq-eu daefzir geufmawf-eu jeq, aqgeu jeq, nawq nae hawmawr shaw nar, myavnuiv nae maqdov ir ni javluf, aqgeu jeq haw khawf hawmuiq-eu, arlawr ya janrnmr-a laer ghawqmya pov noeq lar-eu aqjeq jav nya. Nymr sarkaq-anr yaq nar beu, myavmyav tiqpav yaqguq yaq nar beu, aqjeq geufmawf nga nar, โทรศัพท์ nar iPhone, lo nar aqgeu jeq ter-a ler heu, lo nar, martur nar maqpar ngeur-eu maeq nymr-a arjeq, aqjeq lo ter tsawrmyanr dov-a, aqnyir saqlaq daqyeq lar-awq. Nawr aqjeq lo ya ler nya. Aqyawf ngaq narkhan paw jawr nae cawba nmq mae lawq. Yaqguq yaq mirnae narhaq jeq pyeuf ma. Lo aqjeq terdov-a nymr arsaq saq-aer lo aqjeq terdov-a aqnyir saqlaq-awq. Lo fawf jeq aqyawf nar, nar-aer, aqbur deuq nar myaqmyaq ni-aq, aqjeq nga laer aer nar, มือถือ hawr nae muiqmawf-eu, aqjox muiqmawf-ar nar beu yawqha mae pyawq lavjar nae aqcawq haw-awr nae aqjeq hawmuiq mirnae lawq. Arlawr ghaq cav laer nga laer nar beu, tawrlor tsarlar ni gharduq, aqjox aqjeq ya janr khawf ni janr peuq-eu tsawrhaq janr-a. Nar, ngar pala mirkhanq-anr nae aqyawfmaf nae research arjeq tsawrtser-eu deuq nae janr taq-euq tiq hmq hawmawr-iq aqbur-aq nar aqyawf arjeq naq-anr tiq hmq muiq taq mae nawr, dawqcar-eu bymr nar yawf aqyawf car nya mae aqjeq-a le. Let it go laer janr car mae lawr. Let it go laer naq-anr tiqdeuq muiq taq mae lawr kavtov nae. Aersar khoerghaq lof-aer pyeufmawf mirnae aqyawf-euq mawrdo khoer lawq, yaeqpyaeq yaeqpyaeq yaeqpyaeq-aer kavtov nae heulof pyeuflarni, cavkanr khawf heulof janrdur-awr, mawrdo khawf heulof pyeuflarni laejae nga. Nar-aq, yawqha nae geufmawf-eu jeq yaler jeq khoer lawq, aqgeu jeq nae ya haw ngae khawf arlawr haw-anr ghae le taq nuima keuvni beutsov laf nae. Nar-aq arlawr heugar nae hawya shawr nar, yasiq tsawrganr anrlar maqanrlar nmr maqsiq yawnyir deuq. Arlawr mirtsaq khoertav nae daefcaev lor dur paq daefcaev lor nar lawr arlawr lo oqse-euq aqnyir saqlaq nar aqnyir saqlaq daqyeq lar nar beu lofawf, lofawf ya jiq nawr jiq davler shawr nae lawr arlawr kmqcaev jiq jeuf ngae nae kmqcaev ya ngae nae lomawr ngae nae lor davler shaq arlawr kar nae can ler mirtsaq khoertav nae, arjeq lawr jaqlaer uqduq haeqlaer yaw lor dur paq. iPhone ล่าสุด iPhone ล่าสุด aqgeu jeq maqsiq 13 14 15 13 arsaq saq-aer nar beu 20 keuvdov lar maqsiq aqjeq jir dawr 13 jav nga nymr. Yaerdawq kawq nymr gar cawq tiq ghaq yawr aqnyir saqlaq ma tiq ghaq jawr-a iPhone yaler laer-a iPhone yaler laer aqyawf gharduq iPhone nyaer khawf nyaer tae hawmawf laer mya. Aqyawf lawr nandov le nae haeqlaer nga iqnyir deuq yawqha yaler-eu hawya taq haw-anr taq nar arlawr ya nyiq taeq lawnmr-aq laer khawf ni noeq-eu lawr. Aror, ya yuq lawnmr-aq, arlawr-aer mirtsaq khoertav nae-aq heu-aq ya nyiq taeq lawnmr-aq laer khawf noeq-eu mr-eu Nar-aq, heugar nae aqgar nae lar-eu nar, Ervav khawf tov lor mae. Hawngae nae arsiq khoer-aq yawduima hawmuiq-awr nae, hawngae khawf nae, aqjox paq ngaq jaqmawf paq yaler paq ghae arsiq pyeuf. Nar arsiq-anr-aq tsawrganr khawf bi anrlar nya jeq. Arsiq jaq nar tsawrganr anrlar laer sharnoeq haw ma laf. Aerpov jaq nar tsawrganr anrlar laer nar nar, aerpov nae nan dov-aer nae aerpov teu arlo, aerpov teu ka tsawrhaq taef-awq ni ka deuq-awq ni yasiq tsawrganr anrlar jir jeq mae. Sanr jaq nar yasiq tsawrganr anrlar de. Aermawf-eu jeq-aq, arsiq khoer hmq lawq, yasiq tsawrganr khawf bifnya jeq. Nar khoernav maqtser, arsiq khoer dzaq ghae shaw-awq nar, Miqyaer lof pyeuflar laer. Aqnyir nyir deuq nymr, Miqyaer lof-aer pyeufmawf-eu jawrduq khoer yamawf-eu tiqdeuq jawr nga. Jawrduq heu tsanr maqya nar arlor, aqjeq khawf janrpeuq lawq. Nar-aq, heulof-aer aqjox ghae lar nga nar, Ervav daefzir lafkhoer arlor nan nae khoer garkawv taef sharnoeq sharnoeq-aer jawr-eu paq aqyawf jir. Arsaq saqler ngae-aq, aqyawf jeq janr nga laer nar, iqnan nawr ngar siqnya lor taef mae. Arlawq garkawv ma aqyawf nuima aqyawf maqnyiq taeq nya-euq mirnae, arsiq khoer pyav-awr aqyawf dzaq nga. Aqyawf dzaq nar, aqyawf-euq aqda-anr khawf ni bidzaq nga. Haeq dzaq-awr sher yawkuir nya deuq. Yaerbof lafkhoer lawq, Erbav dzaq ghae shaw nar tafler, yasiq gawr tiqbyan tiqlanq anrlar-awr nae tafler Miqyaer lof pyeuf-eu laer maqur-a lawq. Aqyawf dzaq shaq shaw nar, aqda-anr khawf bidzaq-awr aqda khawf yur nae dzaq nga. Nyiq ghaq luf dzaq-anr shaw nar, aqjeq ghae lar nga laer aernar, tiqpov taef-aer yasiq tsawrganr anrlar maqanrlar nmr maqsiq nyiq nyir deuq. Yaerbof lafkhoer nar, tafler aqjeq hawmawr nga nar, ghoer tiqjeq maqanr nae myawf. Tsawrgur ngaq khoer yawnyaf jir lawq. Ngaq tersar khawf yawkhav mir gur jir tsawrgur ir maqsiq nyiq nyir deuq jir. Haer laer lawq, arsiq-aer dzaq-eu, Erbav tiq ghaq taef ngar laer sharnoeq, Erbav tiq ghaq taef dzaq ngae aqjeq janr mirnae myawf ghae maqhawmawr nga laer. Erbav jeq tir dzaq-anr ngaq khoer, nar aqdaq maqdzaq mirnae aqyawf nae myawf ghae-ir nae aqjeq janr mir maqhawmawr nga nar. Yaerbof lafkhoer de, aqdaq hawr Erbav, Erbav dzaq-anr nae aqdaq dzaq ghaq-anr nae lawr, nyiq ghaq luf dzaq-anr nae hawr haw ngae nae myawf ni ghae nga laer. Haer taf laer hawmawr jir nae arlor aqgeu paw daef kaq paq maqsiq, aqjox janr paq maqsiq laer arsaq saq-aer ngae-aq, aqgar nar, arsaq saq-aer ngae iqnan arbawr heubawr caev yaf le mae yawnya. Arbawr heubawr caev yaf le-awr nae, aqyawfnyaf mawrdov daeqkaq gharduq arpaf khoer yawr, arpaf khoer nar yaerbof lafkhoer aqjeq arpaf aertaq nga nar, siqpuv arpaf laer mae. Siqpuv arpaf, siqpuv arbawr arpaf yur nae aqyawfnyaf mawrdov daeqkaq jeq geuf nga lawr. Arni arpaf khoer aqyuif nyir deuq tiqcmr mawr aer ghaq jav nya mae-aq deuq. Arpaf laer gu, arpaf laer gu nar tiqcmr mawr aer ghaq nmr-aq, laer kuqkuq ir nar beu, kuqkuq ir nar beu, heu paw kuq nar paw mawr lar, paw kuq nar paw mawr lar paq lawr. Teumirnae nawr dovle nae aqdaq hawr Erbav daefzir arlawq, aqyawfnyaf arsiq khoer dzaq-eu tsawrnar Eqdeq yarkmr hawsav aryamq maqpar jav mae. Aqjeq mirnae yawqnan arpaf guv nae dm, tiqcmr mawr lafkhoer arpaf guv ir dm. Arpaf khoer aqyawfnyaf daeqkaq nyani gharduq haeq gar tae suqsaq mirnae nar, gar oekeuv mae. Ardeuq bae sanqbof deuvma smr deuv yaf yaef lafkhoer, khoerngae yaf-anr nar aqyuif nyir deuq, khoerngae nan uqcif taw, uqcif taw mqsmr smr le ngae, aqyawfnyaf Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer yarkmr-euq lafkhoer canluf-eu tersar-anr yagaq-euq mae. Uqcif taw taw le ngae nae smr smr le nae nar pavma arjeq, oeq mawr ngaq mawr teukaq-anr laer khawf aer nya nga lawr. Uqcif taw taw le ngae, mqsmr smr le ngae laer nar, nuicar khawf arjeq-aer maqtsof laer yawsiq siq laer ghae. Khoerngae yaf-anr Miqyaer garma can can-aer tersar aqyawfnyaf yagaq jeq. Yawqjawr yawq khoerngae nan taef-aer pirsiq can le maqngeur nga Miqyaer jir lawq. Ngar sharnoeq-aer mawf geuf de. Dzeurlaf ngae khawfni aqdaq hawr Erbav nae cawqcawq cawq-aer Miqyaer nae tov ngae cawq ngae cawq-aer jawr-euq jav-eu jeq nga. Teumirnae aqyawfnyaf tersar garma can-aer tersar gaq ngae nae Miqyaer oe mir-a laer siqnya aqyawfnyaf. Aqda-awr irbaq nar aqyawfnyaf tav laer aqyawfnyaf-euq mawrdo khar pyeuflar-eu jeq nae khar pyeuflar-eu jeq khoer pyeuflar ngae tiqjawr, arbawr-eu bawr caev yaf ir nga. Caev yaf ir ngae, Miqyaer-euq tersar yagaq ngae, aqyawfnyaf maqoe dov paq. Nar Miqyaer-euq gar jeq, Aqda hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, aqyawfnyaf Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-euq myavpyawq-anr maqya mawrni, yarkmr-euq lafkhoer daef-eu arbawr deuq-euq ghanrcae caev yaf taq-euq mae. Arbawr heu bawr khawf, Eqdeq yarkmr-eu gar nae-eu arbawr heu bawr khawfni, Eqdeq yarkmr-eu ghanrcae jav nga. Nar aqyawfnyaf garkawv heu nar, ngaq nae sharnoeq aermawf geuf aqyuif nyir de, uqshawq paw pyavdzaq-eu paq lawr. Uqshawq paw pyavdzaq nar aqyawfnyaf nae myawni ghae siq le saw nar beu arpaf-aer guf guf janr janr teuv nga laer nya jar geuq janr lavkaq nya paq nga laer. Arsaq saq-aer ngae-aq, arlawr khoer keuv gar nae keuv-aq, tav laer Miqyaer-euq tersar yagaq ngae aqyawfnyaf garma can tersar yagaq ngae khawfni, yawjuq ma tawvtawv-aer ghae paq. Nar Miqyaer, Aqda-awr garjawr le. Yawjawr yawq nar beu laqkhaq caer car or Miqyaer oe nga laer khawf oedov paq. Ngaq nae noeq aermawf geuf de. Yaerbof lafkhoer nar tov lof maqanr ya aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni Aqda-aq garjawr le nar Miqyaer narhaq nmr mr mae. Nar dzeurlaf ngae nawr laqkhaq caer caer or Miqyaer oe nga nar aqyawfnyaf caer caerdov le-awr nae Miqyaer ha le-awr Miqyaer nae uir law haq law tov jawr-eu paq. Aerkhawf heu nan ngae nan-aq haeq heu pov-aq, yawqjawr yawqlof maqdur mirnae Miqyaer law narhaq-eu dawq pyeuf. Aqgar jawr le. Iqnan nawq ngaq daefzir-aer lawq. Nawq-anr caev yaf duq. Aqgeu jeq garkawv nae nawr caev yaf luf le. Iqnan Aqda hawr Erva garkawv nar arsiq taq dzaq laer gar nae dzaq-awr nae pyeuflar-euq garkawv, arbawr heubawr aqyawfnyaf-anr caev zaf duq pyeuf nga. Aerkhawf ni aqyawfnyaf-euq daefzir-anr arbawr heubawr nae hawlanr nya-awr okaq nya aqyawfnyaf-anr hawpir nya mae laf nar, maqhawpir nya. Iqnan nawq ngaq-euq daefzir lafkhoer keuvle-euq gardzaq garkawv aqgeu jeq maqkaq, heu-aq nawq ngaq arbawr pyeuf nga. Nawr caev yaf aqgar caev yaf, gardzaq garkawv nae nawr caev dzeur laer caev laf. Gardzaq garkawv lafkhoer nae nawr aqgeu gar caev yaf-awr nae aqjox janrpaq nga laer, nawr narkhan paw jir-awr nae, ngar maqpar maeqhu paw maqpar le dav ma nga laer maqngeur nar, nawq-anr daefzir nawq nae maqngeur-eu jeq maqmuiq-eu jeq, nawr tiqjeqpaq yaftaq-eu jeq jav-eu laf. Nawq nae caev yaf aqgeu jeq-eu garkawv nae nawr yaftaq nae caev yaftaq jav le. Narhaq mawf mir-a lawq aqyuif nyir deuq. Nawq nae caev yaf duq aqgeu jeq-a. Nawr miqshaer maeqshi yaftaq-eu jeq aqjeq jav le. Aermawf jeq aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer maeqshi nawr ngar yaftaq nya tiqjeq maqjav. Iqnan Miqyaer Aqda-anr narhaq-eu, nawr aqgar jawrle laer nar Miqyaer maqsiq nya mir narhaq nmr maqngeur-a. Aerkhawf ni, yawqha nae mrlaeq-eu teu yawqha laeqbymr yatawv nga. Miqyaer nawr aqgar jawrle laer Miqyaer Aqda-anr narhaq ngae, Aqda aqjox aerkhof naeq nga nar, ngar nirmyawvni ghaeluf-eu mirnae, yarkmr-eu lafkhoer nawq-eu tersar yagaq ngae guv-awr caev yaf-euq ma. Nirmyawvni ghaeluf mirnae, dawrcoer aernaeq mae laf nar aernaeq mae. Miqyaer narhaq nyiq pov tiqpov nyiq dawq tiqdawq nar, nawr nirmyawvni ghae laer aqsur-aq nawq aernaeq-a. Miqyaer aqjeq par narhaq nar, ngaq nae taqdzaq laer aer arsiq nawnyaf dzaq-eu laf. Aqda aqjeq aer nga nar, Miqyaer-awq, nawq nae miqnae yaqmiq-eu bur teughaq mae, nawq nae miqnae miqyaq teughaq baqdanae mae, teughaq baqdanae. Aqyawf miqyaq-anr toeq nae lar. Erwa mae, erwa. Ngar maqngeur. Aqyawf mae. Nar Miqyaer erwa par nar, nawr aqjox janr-aer nar, erwa jir lawq aqjeq, arlawr mae arlawr. Yawqha yawlaeq yawqha maqhageuf coer-eu lawq. Aqda khawf erwa daeqlaef, erwa khawf arlawr daeqlaef, arsaq saq-aer ngae Miqyaer darnaeq-euq mae. Gardzaq garkawv dovlar ngae lawq. Ghaenya mya lawq aqyuif nyir deuq, nymr Aqda hawr erma taef maqngeur, aqdui ha daefzir khawf, gardzaq garkawv tiqjeqpaq garkawv dovlar ngae, laeq-ir ca-ir-awr nae garkawv dovlar ngae, nawq baqdanae mae, ngaq baqdanae mae, nawr khoer maqjanr mirnae mae lawq. Nawq-anr aer maqngar laf ngar. Janr-eu laer, khoer yawqghaq taq-ir aer maqngar laf. Hawmya pov aqdui ha daeflaef-eu jeq javlar. Aerkhawf ni arsaq saq-ir ngae-aq, Miqyaer aqyawf aerdawq-anr maqnarhaq-awr, mrlaeq-euq mirnae darnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf daefzir aqjox keuvle nga nar, arsaq saq-ir ngae-aq, Eqdi yarkur nae khawf ya irdov mae. Aerkhawf ni Miqyaer lawr, arnavni ghawqshaq gaq nga laer aernar, aqyawfnyaf daefzir-anr nae Miqyaer yawqngaef-aer yaeqbawq sawrlaeq-aer maqbi dov-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan gar tsaevzaq-eu arbawr-eu gar nae, arlawq, tiq, aqjeq dzawgeuf jeq jav nga nar, mrlaeq-eu Aqdaq hawr Irbav aqjeq mrlaeq nga laer nar, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-euq mirnae, arlawr naef saqdaq arlawr yawq-anr nae arlawr dawq-anr narhaq ngae tiqjawr aqyawfnyaf daefzir tiq laeq-ir-euq, laeq-ir-eu nar, aqjeq ghae lar nga nar, Miqyaer-euq tersar yagaq ngae khawf, aqjeq can tae laf nga nar, yawlaeq narkhan guv-eu jeq can tae laf. Nar guv-eu jeq narkhan aqjeq can tae lar nga nar, shaqdawr-eu jeq guv-eu mirnae caevzaq nar, shaqdawr-eu jeq maeqtsoeq maqdm nmr nga laer yawqha yawqha siqlar. Nar aqyuif aqnyir deuq-eu gar nae, aqdui-aq, garkawv heu nawq ngaq daefzir maqpyeuf lar laer maqaer nya. Aqdaq hawr Irbav beu-euq Miqyaer dawq maqnarhaq ni arsiq dzaq mirnae nga. Aerkhawf ni nawq ngaq daefzir, nawr tiqjeqpaq aqcawq aergar maqnarhaq ni mrlaeq shaw-euq nar, laeq-ir shaw nar khoerghaq tersar yagaq taef khawf guv mae. Aqjeq aerlar maqsiq laer lawr. Tiqpov taef-aer mrlaeq shaw nar, guv-eu jeq caev-anr lar nga. Nar guv-eu jeq narkhan aqjeq can tae lar nga nar, shaqdawr-eu jeq. Shaqdawr-eu jeq narkhan aqjeq par can tae lar nga laer aer nar, daeflaef-eu jeq. Nawr mirnae, nawr mirnae, nawr mirnae, nawr mirnae laer daeflaef-eu jeq javlar nga. Nar heu, nawq ngaq daefzir aqjeq gar nae aqjox nawr caev yaf nmr le. Nawr arbawr heulof ghae, arbawr heu bawr nar, mrlaeq guv-eu shaqdawr-eu jeq caev yaf-eu duq lof pyeuf nga. Nar ghawqmya pov, nawq ngaq daefzir shaqdawr-eu guv-eu, iqnan yaerdawq khawqnymr jawr yadeuq ghawqmya ghaq guv-eu shaqdawr-eu, aqjeq-anr guv-a nar aqyawfmaf nar, ghoertir yadav le gar guv-eu, sarkir yakaq le ngar ghoe nar shaqdawr-eu mirnae, car jaceuq ngae khawfni, shaqdawr-eu mirnae, aqlaf maqbaf dir peuq-eu deuq jawr. Nar, aqjeq mirnae nga nar aqyawfmaf guv-awr shaqdawr-eu teu baqdanae mrlaeq garkawv guv. Nar aqyawfmaf taef meuq yaerdawq khawqnymr jawr tae yadeuq taef meuq iqnan ngaq daefzir khawf ghawqmya pov gar mr ngae maqaer, tiqjeq yanoeq caevlar ngae maqaer, guv mya laf nar guv mya. Mrlaeq gar guv. Nar guv nar khanq jeq taq nar arlo ngar nar heulof aerlar maqsiq-aer khawf, aqcawq ngaeqlar gar khawfni guv. Hawr nae shaqdawr jeq khawf anrlar ni arsaq saq-aer ngae-aq, daeflaef-eu jeq khawf jav nar, ngar arlo heujeq daeflaef-aer nar heughaq-eu baqdanaeq mae, heughaq baqdanaeq mae laer daeflaef-eu jeq ghawqmya jeq dovlar lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, daeflaef-eu Aqdaq hawr Irbav khawf, Aqdaq khawf Irbav daeflaef, Irbav khawf arlawr daeflaef, arsaq saq-aer ngae Miqyaer aqyawfmaf darnaeq-awr nae, Eqdeq yarkmr nae bi irdov. Aerkhawfni Eqdeq yarkmr nae Miqyaer bi irdov ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq jir mae laf nar maqjir-aq. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq uqtaf, aqjeq janrnaeq nga nar aqyawfnyaf nan dovle nae arpaf khoer nae yaguf-awr nae yaduq mirnae Miqyaer aqjeq janrnaeq nga laer aernar, yawr-euq bawkhov guf-awr nae biduq. Yawr-euq bawkhov nar, gufpar-eu maqloq. Miqyaer khoernavni ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, aerkhawfni iqbax mr-aq mrlaeq-euq mirnae, yarkmr maqpar yajawr, yarkmr nae ya irdov nga de laer. Narmaf ya of-anr khof lar nga. Yarkmr nae irdov shawr nar, of-anr lar aqkawq maqpar jav nga. Nar aqyawfnyaf daefzir, Aqdaq hawr Irbav daefzir arsaq saq-aer nae yarkmr nae ya irdov. Iqnan nawq ngaq daefzir, arlawq aqyuif aqnyir deuq, tiqjeq paqpaq mrlaeq ngae maqaer, garkawv tiqjeq paqpaq noeqlaeq ngae mae, maqngeur nar gardzaq garkawv keuvle ngae maqaer, nawq-eu caevzaq duq aqgeu duq aqgeu jeq-aq, arbawr bawr lawr, caevzaq-eu arbawr, shaqdawr-eu, mrlaeq-eu, guv-eu, daeflaef-eu jeq, arbawr heubawr lof-aer nawr caevzaq-eu jeq, shaqdawr jeq, guv-eu jeq, mrlaeq-eu gar guv-eu jeq, hawr nae daeflaef-eu gar nawr daefluf le laf. Nymrcif ghaq bifmawf nya aqyuif aqnyir deuq, nawr teulof ghae gar jawr nar khawfni dovlar-awq laer lawr. Yawqha yawlaeq yawqha tawv-awr, yawqha yawlaeq yawqha Miqyaer aerdov nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq Miqyaer mirnae, Miqyaer yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae lawr. Nyiq bawr tiqbawr ir ma. Nyiq bawr tiqbawr nar, ghaqnaq narsmr bif-eu arbawr arlawq. Arbawr-eu bawr nar, aqgar anr nga nar, Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 48-aer nae khoerbav, hawjeq keuv anr mae arlawq, 48-aer nae khoerbav 50 keuvni aqjeq garkawv nga nar, Naqdaqneqlar-euq garkawv. Nar, Naqdaqneqlar heughaq nar, aqyawf heugar arbawr bawr nuir ngae heugar maqkeuv lar maeqhu paw aqjeq garkawv pyeuflar nga laer nar, Yorhaq deuvma 1 maeqhu paw arlawq, deuvyaq 1-anr nae khoerbav 42 keuvni aqjeq garkawv-a nar, Yeqsur ardanqbae ngae dawq jav-awr laer Yeqsur Miqyaer pyeuf garkawv aertaq-awr nae, nar-aq, Beqtuvluv khawf aqyawf aqnyir Aeqdaqlaeq kur-awr Aqdaqlaeq ghaq jeq ter Yeqsur nae tanqpuq-awr, Aqdaqlaeq ghaq aqyawf ardov Beqtuvluv laer maqngeur-a siq arlawq. Khoerngae yaq nar Shirmoq-anr kurlaf ir-awr nae, ardov, ngar Yeqsur nae mawr-iq de. Aerkhawf ni, heugar aqyuif nyir deuq, Aqdaqlaeq nga laer nar aqyawf khoer maeqhu aqjeq nga nar, bartirsaq mrnaeq Yorhaq nae aqyawf can-a. Yorhaq nae can mirnae aqyawf Yeqsur garkawv ngaq navmaqtser huiqdzaeq ghaq oe mae de laer Yorhaq nae ngaeq-eu guiqlanq dawqmaeq khoer, aqyawf gaq gar can mirnae aqyawf arsaq saq-aer ngae Yeqsur yamawr-awr, aqyawf Yeqsur hageuf-awr Yeqsur siqnya-euq Aqdaqlaeq heughaq nar, aqyawf Yeqsur tanqpuq sanr nar, arnavni muiqnya-a laer aqyawf ardov khawfni bisiq nya mawf mirnae, aqyawf ardov Shirmoq-anr kurlaf ir ngae, Yeqsur jawrgar sheuq nae le nga. Aqdaqlaeq heughaq nar arsaq saq laer ngae-aq, Yeqsur Shirmoq-anr aqjeq aernaeq nga nar, Beqtuvluv laer myanrpar naeq nga. Beqtuvluv arlawq, yaqlanr 12 ghaq lafkhoer Aqdaqlaeq hawr Beqtuvluv aqyawfnyaf nymr nyiq maernmr luf anr mae lawq. Nar heugar nae oecav lef nga. Garkawv heukawv nar nymrcif heugar ghaqnav narsmr miq-eu arbawr-eu bawr oe nar, deuvyaq 43-anr nae nar, Naqdaqneqlar garkawv anrlar mae lawq. Deuvyaq 43 nae aqjeq nga nar, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr irnuf-eu aryamq pyeuf. Gaqliqlaer mirkhanq-anr ir-eu khoer nga laer nar, heugar laer ircaev gar tsaqlar ngae, Naqdaqneqlar ghaq laer, Naqdaqneqlar ghaq nar, arbawr narsmr uqmov nuirluf-aq. Nar-aq, Naqdaqneqlar jawrmir-anr aqsurghaq kur ir nga aernar, Pirlirpuv arlawq. Pirlirpuv ghaq Naqdaqneqlar kurlaf ir nga. Pirlirpuv ghaq uqsoeba Aqdaqlaeq hawr-eu Shirmoq laer Yeqsur nae myanrpar naeq-eu khoer tiqpu-eu tsawrhaq nga. Nar Pirlirpuv khawf Yeqsur nae tanqpuq-awq. Pirlirpuv aqjeq aernaeq nga aernar, aqyawf saerghae-awr nae Naqdaqneqlar khoerpav arbawr mawr nuirluf gar aqyawf caevghae-awr, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr cancaev, Gaqliqlaer gar nae cancaev ngae caevghae-awr nae, aqyawf aqjeq aernaeq-aer nga laer nar, Oe, Yeqsur nae mawr-eu deuq Morseq nae aerkeuv taq-eu ghaq, paqbar tiv nymr daef laer paqbar tiv oe nan ngar ghaq nae tanqpuq-eu daef arlof arnavmuiq maqsiq laer, Pirlirpuv khawfni Naqdaqneqlar aernaeq nga. Naqsaqlaer-eu tsawrhaq Yeqsur lawr ngar mawr-ir de laer aernaeq nga Pirlirpuv-aq. Nar Naqdaqneqlar nuirluf arbawr-aer aqjeq arbawr nga lar, siqguq marseur-eu arbawr nga. Siqguq marseur-eu arbawr. Nar Naqdaqneqlar, Pirlirpuv Naqdaqneqlar khoer nar Pirlirpuv-anr Naqdaqneqlar nae Pirlirpuv-anr narhaq nga. Naqsaqlaer pu-anr nae yawmuiq jeq dovlar nya-a laf lor. Naqdaqneqlar nae Pirlirpuv narhaq-awq. Naqsaqlaer laer, haer noeq baq. Naqdaqneqlar nar arbawr siqguq arbawr siqguq siqguq marsar arbawr laf-eu nuirtaq nae nar Pirlirpuv-anr kawr caev nae awr lavsaer Yeqsur Yeqsur aqyawf irdzeur gar ghawqguv mirnae kurlaq-aer nga lawr. Aqyawf jir Naqdaqneqlar-anr Yeqsur-anr bisiq nya bi hageuf mawf mir. Nar, Naqsaqlaer laer gaq nar Naqdaqneqlar, Naqsaqlaer pu nae yawmuiq jeq dovlar laer jav laf. Nar, heu ngae ya-anr Naqdaqneqlar nae Pirlirpuv-anr narhaq-euq, yawmuiq dzerdzaq-anr maqhaw dov nyani pyeuflar-awr, ghaqdoer doer nymrgawq gawq-awr nae maeqhu paw maqle mawf. Naqdaqneqlar arlawq, aqyawf nuirluf arbawr-anr narsmr gar nuir ngae-aq, aqyawf ghawqdoer ghawqdoer nae tiqjeqpaq pyeuf nae khawf nuirluf-eu pyeuf baq. Aerkhawfni Pirlirpuv aqyawf kur aqyawf Naqsaqlaer nar, yawmuiq jeq maqdov lar mirnae, aqyawf beu Naqsaqlaer tsawrhaq Yeqsur-aer nar beu or yawmuiq jeq aqjeq jav-a nar. Nar aerkhawf ni, Pirlirpuv heugar arlof nawr-aq, teugar dawqja ja ja maqjawr ni arlof yawmuiq dovlar maqdovlar maqngeur khawf ma lar sher laer. Khoerjir dzaq-anr, khoerjir dzaq-anr khawf tiqjir dzaq aer nya. Aerkhawf ni Pirlirpuv jawrduq nae sharnoeq nar, maqlar nar ngir lawr, aqcawq Yeqsur bi argeuf mawf nya nar beu aqjeq nawr beu ur nar nar jawr nga siq-aer nae ciqpyanr nae can khawf ni geuf nya. Aerkhawf ni, Pirlirpuv aqjeq aernaeq nga laer aer nar, Naqsaqlaer nae yawmuiq jeq dovlar maqdovlar ngar maqsiq. Aerkhawf ni nawr lar nae hawlar-awq. Nawr lar nae hawlar-awq. Pirlirpuv Naqdaqniqlav aernaeq nar, sheuq-eu nae, Pirlirpuv Naqdaqniqlav sheuq-eu nae ir nar, Yeqsur Naqdaqniqlav aqjeq aernaeq nga nar, nawr khoerpav siqguq maqseur arbawr lafov nuirnuq ngae nae ngar nawq-anr siqnya ma laer aernaeq. Nar Naqdaqniqlav par nar, nawr ngar aqjox siqnya-eu laer. Pirlirpuv maqkur ir minav nae ngar nawq-anr siqnya-eu beu. Nar Naqdaqniqlav aqjeq Yeqsur maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav, Yeqsur maqmawr nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr nuirluf ngae maqaer, cawqle ngae maqaer, nuirluf aernar, aqnyir nyi dawq garkawv heukawv nae arciq jawr geuf ma arlawr. Narsmr bif arbawr, ghawqmya pov aqdui ha lawr. Sarsuq ni irkanr taev saqbaq saqbaq laer jawr nae janrmawf nga aqjeq. Nymr nymr sarkaq aryaq ngar jaeq iqnyir deuq, turlof laer nga lawr mirkhanq khanqlan ni COVID heu jav-eu mirnae, bof-eu khawf maqya le, irkanr nae jawr nae guiqlanq yashar, irkanr nae jawr nae muiqteuq-anr nae arbof khawf yawjawr, muiqteuq-anr nae laisoq gar haw nymr khawf ni aqyuif nyir yawqha navluf muiqteuq-anr nae hawnoeq deuq khawf jawr taef. Aqnymr aryaq heulof pyeuf-a. Nawr nuirluf ngae, maqngeur nar nawr cawqlar ngae, ghawqmya pov, haer, aqdui ha dzeurlaf ngae nar beu bof-eu le kur-awq ni bof-eu maqle mawf-eu deuq khawf jawr ma. Uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler kar-eu aernar, uqduq narnya, uqma narnya, aqjeq ghaenya, ur iqnan aqjeq aqgar aqjeq mr-aer, ghawqmya jeq daeqlaef-eu jeq jav. Nar aer nymr ngar jaeq nymr sarkaq aryaq ngae nae bof-anr maqle nya mirnae maqgeu nya irkanr nae laisoq gar haw ni, haer, aqma aqda haeq laisoq gar ma, aqda ma haeq bur le lar laisoq gar haw ma aer lawq ni, laisoq gar haw maqngeur. Muiqteuq-eu baftaq-anr nae, muiqteuq-eu baftaq-anr nae lawq, geqdae-eu nar, arjeq, aqda aqma haw-ar nar, kawrma-aer panpar nae, guiqlanq dawq, guiqlanq dawq narhaq tersar pankhaq taq nae guiqlanq darhaq, irdov sawr ma, kawrma irdov tae taeq nar, irdov tae taeq nar, shir mae shir mae shir mae nar, kawrma car ur jer ghaq siq smq pov jawr lar lar deuq nmr. Arsaq saq-aer ngae-aq, arsaq saq-aer ngae-aq, carnar mae laf. Arsaq saq-aer ngae carnar mae laf. Yawqnan gaq dae nar, aqdui ha ya laer ya tawf sur-eu mirnae lawr. Ya tawf sur-eu mirnae, arsaq saqler ngae aqyuif nyir deuq, muirteuq-anr nae larsawq gar tiqkawv lof-aer haw kar-eu laer aer-eu khawf ni, tiqghaq tiqgar jawr nae haw khawf ni arsaq saq-aer ngae-aq, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu taq-aer, aqyuif nyir deuq, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu maqngeur. Arsaq saq-aer ngae-aq, aqjeq ghae lar ngaq laer aer nar, muirteuq nuijeq pyawr hawr pyawr ghae-awr nae, guiqlanq dawqmaeq gar nae, guiqlanq dawqmaeq narhaq gar nae garmawr par kaq-ir-eu artiv khawf javlar nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan nymq-mr beu nymrcif hawnuf-eu aqyuif nyir deuq khawf jawr nga arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, nawqha noeqcaev-awr nae haw-awr nae, aerkhawf nae lar-anr cantae naeqlaf ghawqmya ghaq-anr khawf ni, cawq-awr nae guiqlanq dawq heu ngae nya narhaq jav mae, heu ngae nya aqdui-aq larsawq gar jav mae, aqdui-aq tiqkawv lof haw kar-eu, bof maqli nya-awq tiqkawv lof haw kar-eu laer khawf ni bi kur cawq mawf mya arlawq. Cawqlar ngae khawf ni, ardawq bae ngae-aq maqlar khawf ni aqdui ha ghaq baq baq ni cawq nar tiqnan-aq, aqyawf narhaq lar ngae tiqnan-aq, Miqyaer-euq dawq yawdaef mirnae aqyawf-euq nuima-anr gaq anr-eu nar, Miqyaer jawrpaw of larni Miqyaer gar mrnaeq nya mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, ghaq bimawf nya. Muirteuq heu khawf ni, Yawmuiq yawdoer aqyawf nga lawq aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni nymrcif hawluf aqyuif nyir aqda aqma deuq maqaer, yaqguq yaq maqaer, yawqghaq navluf khawf ghaq bimawf mir-a lawq. Aqdui ha nymr laer smq gar ya haw ngae tiqjawr, cawq-awr nymrcif haeq, tiqcmr meuq lafkhoer Miqyaer dawq narhaq kar-eu laer tiqkawv lof cawqgur-awr nae, nuir-awr nae haw kar-eu laer khawf ni, cawq uqtaf, iqnan nymrcif haw nuidawq ni, nymrcif haw maqdan, maqdan nya laer-awq ni shaqcaf ghae-awr nae hawkhof-ir nya mae aer lawq. Teumirnae nawq-eu daefzir aqgeu jeq-anr nawr, aqgeu jeq-anr nawr cantae nmr-awr nae, Miqyaer jawr paw ghoflar paw, garma ghoflar paw nawr cantae laf maqngeur nar, nuijeq-anr nawr cantae nae hawluf laf laer khawf ni, bi tser mr mawf mya lawq. Yeqsur maqmawr nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Yeqsur maqjanr nya tiqjeq maqjav. Iqnan Naqdaqneqlar garmawr kaq gar Naqdaqneqlar nuirluf khawf ni Yeqsur hawmawr nae, ngar nawr siqguq arbawr nuirluf ngae nae hawmawr-eu maqaer-euq nawr jan ma laq laer Yeqsur aqyawf-anr par narhaq mae. Arsaq saq-aer ngae Naqdaqneqlar aqjeq aer ngaq nar, Aq-or, Naqsaqlaer pu-anr nae yawmuiq jeq dovlar-eu jeq javlawr hawr nga laer aqyawf-anr siqler mae. Miqyaer nawr ngar aqjeq geufmawf-eu laer khawf siqnya mae. Iqnan kurcawq mawfnya. Nymr social media heu nae tafler nae ghawqmya dzerdzaq-anr nae hawq-ir nae ghawqmya dzerdzaq nae janrluf heu, Miqyaer dawqkawq Miqyaer-euq yurkhanq-anr of khoflar ni gharduq ghawqmya dzerdzaq-anr nae khawf janrnya nga laer aqyuif nyir deuq khawf ni shaev tsaf ghae aqyuif nyir-awq ni ghaq bif-awq arlawq. Yawqhar yawqha khawf ni Miqyaer nae-aer ghaq yur-aq nar, heu lav-eu social media gar nae ghaq bif-awr dawqcar maqaer sarkir-eu maqaer, yawqghaq navluf daefzir tiqdzerdzaq nae khawf tiqdeuq nav dawqcar narhaq nae khawf ni, Miqyaer Yeqsur Kali hageuf jawr, tiqdeuq nav sarkir kaq ngar narhaq nae khawf ni yagaq-awr nae Yeqsur Kali hageuf jawr, tiqdeuq nav guiqlanq dawq narhaq nae khawf ni Yeqsur jawr paw ghoflar-eu laer jawr nga. Teumirnae social media heu yawqnya nar yawmuiq ghawqmyani khawf-ir nya mae arlawq. Danrtav maqle nya lof khawf ni iqnan social media gar nae pyaeq khawf ghae heu baqdanae, yagaq-eu baqdanae Yeqsur jawr paw ghoflar-euq deuq khawf jawr nga. Aqyuif nyir deuq teumirnae ghaq bif mawf mya arlawq. Yawqha khawf ni janrnya mae arlawq. Aqyuif nyir deuq khawf janrnya mae. Teumirnae Naqdaqneqlar daefzir noeqtmq jeq javlar. Aqyawf Yeqsur naeq-aer yamawr ngae, Yeqsur nae yapuq yatanqpuq ngae tiqjawr, Naqdaqneqlar daefzir noeqtmq jeq javlar-awr nae arsaq saqler ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer nga laer aqyawf hageuf mae. Iqnan arbawr navsur heubawr-aq arlawq, Naqdaqneqlar nae ghaqnaq naq arbawr heu-aq, nawr ngaq-euq daefzir dzawgeuf-eu jeq aqjox dzawgeuf jeq pyeuf nga nar, iqnan nawr ngaq daefzir, aqyawf Pirlirpuv aqyawf-anr kurle-eu baqdanae aqyawf Yeqsur naeq-aer yatanqpuq-awr, iqnan nawr ngaq daefzir navsur laer aer nar arlawq aqyuif nyir deuq, nawr aqgeu ghaq-anr nawr Yeqsur jawrbar ghoflar nae, nawr nae navsur aer mawf nya ghaq bif-awr, nawr daefzir lafkhoer nae aqsurghaq Yeqsur jawrpaw ghoflar laq? Maqngeur nar aqcawq, nawq-eu cawq maqaer arlawq, nawq-eu ghoer cawq maqaer, nawq-eu paqyaq maqaer, aqyuif nyir maernmr deuq maqaer, Yeqsur jawrpaw maqghov lar-euq tsawrhaq jawr nar khawfni, iqnan ghaq bif mawf mir-a arlawq. Yeqsur nae tanqpuq ni, nawr ngar mrnya-eu jeq aqjeq nga laer aer nar, nawr guiqlanq dawq maqmaeq nya nar khawfni, heulof lar smq gar, heulof guiqlanq dawq maeq gar bi narhaq larni nawr cawq nya mae, kurler nya mae. Aqyawf maqsar suf ni jawr mawf lawr khawfni nawr ghaq baq baq ni, yawdoer maqdoer ni, aqyawf ghaq doer maqdoer larni arjeq lawr aermawf jeq-aq, nuirgawq maqgawq ni, aqyawfmaf-anr cawq nar tiqnan aqyawfmaf cantae lar-awr nae, yagaq-awr nae, Yeqsur jawrpaw, Yeqsur hageuf-awr Miqyaer-euq mirkhanq-anr, Miqyaer-euq jawrduq-anr, Miqyaer yurkhanq-anr ghoflar nya mae laer ghaq bif mawf mir-a. Aqyuif nyir deuq arlawq, yawqha ngaq-anr maqmaeq nya nya aqnyir saqlaqma-or, ngaq-anr aqjox janrpaq maqsiq-a laer noeq maqdov tsawrhaq nar khawfni, heulof lar smq ngae bi haw laer khawfni, ghaq bif mawf mir-a arlawq. Heu khawfni garma tiqkanr pyeuf mae laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf mir-a. Teumirnae nawr ngar mrnya dzerdzaq mr-awr, Miqyaer mrnya dzerdzaq Miqyaer mr bi mr kar-eu laer khawfni, ghaq bif mawf mir-a. Aqyuif nyir deuq arlawq, arbawr smq bawr tiq bawr ir ma arlawq. Smq bawr tiq bawr nar, davler-eu yawyaef arbawr, davler-eu yawyaef arbawr arlawq. Heu nar, arbawr-eu bawr nar aqjeq garkawv nga laer aer nar arlawq, Lurkaf deuvma 19 deuvyaq 1-awr nae khoerpav 10 keuvni arlawq, aqyawf garkawv nar, garkawv kawv nar khawfni, gaqhaw-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Zaqkaer-euq garkawv, Zaqkaer-euq garkawv pyeuf mae arlawq. Zaqkaer nae davler-eu arbawr heu nar, siqpuv arbawr, siqpuv arbawr, arbawr maqnga siqpuv arbawr. Zaqkaer nar, aqyawf heu ngae yaq-anr nar, Lurkaf deuvma 19 heu ngae ya nar, Yeqsur aqgar irnmr aryamq pyeuf nga laer aernar, Yeqliqkawr meuq-eu ir-eu aryamq pyeuf nga. Nar Zaqkaer heughaq nga laer ngeur nar, kawqtaf-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aqyawf smrmuiq smrbaw tiq ghaq pyeuf-awr kawqtaf tsawrhaq pyeuf nga. Aerkhawf ni aqyawf nuima lafkhoer Yeqsur heu nar ngaq nae noeq aermawf geuf-eu aqyuif nyir deuq le. Yeqsur Yeqliqkawr meuq-anr cancaev maeqtser laer aqyawf yagaq ngae, aqyawf Yeqsur garkawv aqyawf dzeurlaf ngae khawf yagaq haw khawf jav paq. Teumirnae aqyawf Yeqsur-anr heughaq-anr tanqpuq mawf nga. Aqjeq mirnae Yeqsur ghaq teunar terdov-a laer lawq. Aqjeq mirnae tsawrmyanr teunar dov-a laer. Yeqliqkawr meuq-anr nae Yeqsur ircaev mae jer laer yagaq ngae, Zaqkaer aqjeq janr nga laer nar, aqyawf mawrmawf-eu mirnae caev nga. Nar caev ghae nar, aqyawf-euq gardzaq garkawv aqjeq nga laer aer nar, caergawq yawawr, caergawq yawawr mirnae, hawr nae aqyawf-anr Yeqsur maqmawr ler aqjeq nga nar, aqyawf maeqshi paw tsawrhaq ghawqmyani jawrcoeq taq-euq mirnae aqyawf maqmawr ler nya nga. Nar heu ngae ya aqyuif nyir deuq sharnoeq sher, Zaqkaer aqyawf-euq daefzir lafkhoer Yeqsur-aq mawrmawf. Aerkhawf ni aqyawf aqjeq nga laer aer nar, caergawq yawawr mirnae khawf maqmawr ler, maeqshi paw tsawrhaq khawf ni yawcoeq taq. Aqyawf laer kuir dzae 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 laer cawqdir cawqdir khawf haw paq. Aqyuif nyir deuq, heugar nae aqjeq-anr ghawqmya pov nawr ngar Yeqsur jawr paw ghoflar mawf ngae, nawq ngaq daefzir-anr lavcoeq lar jeq khawf ghawqmya jeq ya tanqpuq taef. Aerkhawf ni, iqnan arlawq, Zaqkaer heughaq aqjeq janr nga laer aernar, aqyawf maeqshi paw arnavni lavcoeq khawf, aqyawf caergawq arnavni anr khawf, aqyawf garkawv arnavni aqjox ghae khawf, aqyawf sharnoeq-aer aqjeq, aqjox sharnoeq nga nar, arsaq saq-aer ngae aqyawf arbawr tiq bawr hawmawr nga. Aqyawf taf laer, ngar arbawr bawr tafler nae aqjeq keuvle-awq hawmawr ma ngar iqnan Yeqsur maqhawmawr nae nawr maqbi dzeur-ir laer aqyawf noeqcaev lar nga. Teumirnae aqyawf caev-awr nae, aqyawf arbawr-aer bawr tafler nga. Nar, heugar arlawq, Lurkaf sanqbof deuvma 19 deuvyaq 4 lafkhoer, khoermirnae Yeqsur-anr yamawrni maeqhu paw caevghae-awr, siqpuq arbawr-anr tafler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur khoergar nae yacan caev-eu mae. Zaqkaer aqyawf aqjeq nar, yawduq bawni arbawr, siqpuq arbawr bawr tafler nar nawr-aq, Yeqsur cancaev lar ngae ngar yamawr ma. Aqyawf nar Yeqsur pav nae canlaf ngae nae, maeqhu paw jeq ter caev ghae nga. Ardeuq bae nar yawqjeq hawmawr ma laer nmr laejae paq lawr, arlor caergawq ghawq ya ngae aqyawf aqjeq janr nga nar, arlor maeqhu paw caev ghae-awr, arbawr bawr tafler ma noeqcaev caev ghae-awr nae arbawr bawr taf-ir nae lof nga aqyawf. Nymr pov jawr nar aqjeq keuvle-awq iqnan nawr hawmawr ma. Aqjeq keuvle-awq Yeqsur ghaq maqbi le dzeur. Aqjeq keuvle-awq hawmawr le. Zaqkaer-eu daefzir, iqnyir deuq ngaq-anr nymrcif, Zaqkaer daefzir nae ghaq ya aqyawf noeqcaev nya-euq nuima heusiq baqdanae, nar aqyawf lawr garma povmawr nya-euq lawr, aqyawf jawrjawr nae hawmawr paq nga laer pov. Aqyuif nyir deuq nawq ngaq daefzir nawr Yeqsur-anr tanqpuq ni, Yeqsur ya hawmawr ni nawr garma aqgeu jeq povdawr nmr le. Ok, nawr Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, Yeqsur hageuf dzeur gar tae nuikhanr taqshir. Heu navmaqtser nawq-eu guiqlanq saflar paw artiv gorlarni, nawr aqjox yacanr paq nga, aqjox ngar ya laejae paq nga laer garma ya povdawr nga aqyuif nyir deuq. Iqnan yaerdawq kawqnymr pawnae-awq ni, guiqlanq saflar paw dzerdzaq nae artiv gorlarni aqjox yajanr paq nga laer sharnoeq sharnoeq-aer iqnan lafkaq hmq dovlar-eu jeq pyeuf mae lawq. Yaerdawq nar sardawq ghov aryamq, hawr nae yaqguq aryamq, hawr nae saqlaq arsanq khawf ni tiq mir jav mae, hawr nae janrnu ngae nan-awq ni aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq jeq jav mae lawq. Heu navmaqtser khawf ngaq maqjir, heu navmaqtser Miqyaer dawqkawq ir ni aqjox janr paq nga nae Miqyaer jawrgar nae yasiq jawrgar ngaq sharnoeq ma lawq. Nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq khawf ghaq bif mawf mir-a. Nawr khawf janrnya mae, Miqyaer-euq dawq heu khawq ir ni aqjox garma heu povdanr nya paq nga laer Zaqkaer aqyawf noeqcaev-aer nae pov lof-aer aqyawf garma povdanr arbawq duqdav-aer nae dawq mae. Dawq-awr nae, Yeqsur cancaev ghae nar, arbawq khoerbawq uqmov irkeuv shaw nar, Yeqsur maqle dzeur nya. Aqjeq mirnae maqle dzeur nya, aqyuif nyir deuq. Zaqkaer heugar jawrluf mirnae, Zaqkaer arbawq khoerbawq jawrluf-aq, Zaqkaer arbawq-anr dav-awr nae aqyawf-anr dawqnoeq-eu Yeqsur khoerpav maqlar keuv-eu nar, Yeqsur siqnya mae laf nar, siqnya mae. Aerkhawf ni Yeqsur arbawq heubawq-anr nae aqyawf maqle dzeur nya. Aqjeq mirnae maqle dzeur nya nga laer nar, Zaqkaer dawqnoeq-eu Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq nuima danlar taq-awr nae, Nawr Miqyaer-eu dawq heu navmaqtser ngaq-anr siqnya mawf mir-a. Miqyaer dawq nae heu navmaqtser ngaq-anr daefzir bibyan nae mawf mir-a laer aer nar, nawq-anr danlar taq nuima teusiq-anr Yeqsur maqle dzeur nya nga. Aqyuif aqnyir deuq, yadawv naeq nga. Yadawv byan naeq nga. Aqjeq mirnae nar, nawq khofma teu nawr ciqkhmr taq-euq mirnae lawr. Nawr hageuf nuima tiqbyan tiqlof, nawr nuima pan-awr nae hageuf nuima tiqbyan tiqlof teu, tiqjeq ghae nae Yeqsur maqcan dzeur nya. Larkeuv sawq nar Yeqsur haeq laer hawdir le-a. Yaerbof lafkhoer jir anr mae lawq. Yeqsur laer hawdir le-awr aqjeq aernaeq nga aernar, iqnan nymr heu nymr, iqnan Zaqgaer-or laer aernaeq nga. Iqnan oekar-awq, ngar nawq irkanr yaf lar le. Yeqsur, nar Zaqgaer lawq laftav dav taq nae jawr heu aqjeq ghae nga nar, ngaq irkanr oe laer, Yeqsur darkawq maqdui ngaq irkanr oe laer, aqdir ma laq. Oekar-awq, Yeqsur oekar laer kur tersar yagaq nar, arlawq Zaqgaer, sharnoeq sar aqyuif aqnyir deuq, Zaqgaer nuima arnavni laqkhaq caer nae aqyawf taeq lawr car lawr arbawr-eu gar nae oekar-euq. Siqpuv arbawr, siqpuv arbawr nae oekar-euq. Aqyuif aqnyir deuq, Zaqgaer daefzir-aer lawq. Gar maqir keuv siq khoer, awqshoe yaerbof ardeuv gar tiqpov li khof ma lawq. Yeqsur Zaqgaer-euq irkanr urler-awr nae, nar aqcawq ghawqmyani aer doer mae. Yeqsur-anr aer kawqtaf-eu ghaq, aqcawq jawr mir-anr, aqcawq tiq baf bif gar ngaq baf jaq jar kawqtaf-eu ghaq jawr mir-anr, aqjeq jawr mir-anr laer ngar teu laer ghawqmya jeq, ghawqmya jeq ja doer-eu mae. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae Yeqsur Zaqgaer irkanr urler-awr nae jawrler ngae teu Zaqgaer-aq laer nar, iqnan nae taf nar, ngar aqcawq jawrgar nae yurtaq-euq khoertav-eu jeq jav nar, oeqmya bikhof naeq ma. Zaqgaer-eu daefzir povlav parlar-euq, aqyawf nuima noeqcaev-awr nae mr-euq khoer aqyawf daefzir suirlan ni povlav parlar-eu. Arsaq saq-aer ngae Yeqsur aqjeq aernaeq nga nar, nymq-mr Lurkaf deuvma 19 deuv yaq 90 lafkhoer aertaq mae. Iqnan nymr heu nymr-eu kakhof, nymr heu nymr-anr kakhof-eu jeq keuvle-euq mae. Yeqsur nae ngaeq-eu dawq pyeuf mae. Iqnan nawq ngaq nuima noeqcaev nar kakhof-eu jeq keuvle mae, aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur Kali nawr hageuf dzeur-awr nae, nawq daefzir heu navmaqtser artiv gawrlav mawf, nawr nuima dzoerluvni pan-awr nae, Miqyaer-or, nawq-eu dawq heu navmaqtser ngaq-anr siqnya mawf mir-a, nawq-eu garma heu navmaqtser ngar siqdawq heu navmaqtser maeqhu paw nawq nae can nae maeqhu paw artiv gawrlav mawf mir-a laer, nawq nuima pan-awr nae hageuf heugar Yeqsur maqdawv byan naeq-aer maqghae nya. Iqnan kakhof jeq keuvle mae. Tsawrhaq-euq yaqyo-aq, byov-ir-eu tsawrhaq-anr pov-awr bibuq-ir-eu gharduq oe-euq mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq ghaq, nawq-eu ngaq-eu gharduq taef maqngeur, tsawrhaq yawqghaq navluf aqjeq nae bibuq-ir-eu gharduq nar nar, iqbax nae bibuq-ir-awr, Miqyaer aqyawf jawrpaw uvlarni, aqyawf-euq nymrkhanq-anr of-anr khoflarni, Yeqsur Kali iqnan nawq-eu ngaq gharduq mrle jeq pyeuf mae. Teumirnae Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar khawfni ghaq bifnaeq-awq. Yeqsur nae tanqpuq ni, tanqpuq ni, Yeqsur nae mawrjir ni lar-awq, hawlar-awq, cantae lar-awq nae kurcawq aernar, hawr nae Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu tsawrhaq nar khawfni, daefzir heu navmaqtser guiqlanq saflar paw artiv gawrlar mawf-awr, povtser mawf-awr garma povdanr nae, aqgeu jeq janr, aqgeu ghaq guiqlanq dawqmaeq-aer aqgeu jeq jav nga, aqjox janrpaq nga laer povdanr nae, guiqlanq dawq heu khawf-ir ni mr-awq laer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae iqnan Zaqgaer-euq daefzir davler-eu yawyaef arbawr laer aer-eu taq, aqyawf-euq nuima dzoerluvni pan mirnae, Yeqsur Kali aqyawf nuima shardawv naeq khoer-aq, maqsaq ya aqyuif aqnyir deuq. Zaqgaer nuima pan-anr nae hageuf mirnae, iqnan nawq ngaq daefzir nuima pan-anr nae hageuf nar, Miqyaer dawq teu yoe-anr nae-anr, Miqyaer dawq teu byanle-eu teu, Yeqsur aqdui ghaq nawq ngaq daefzir-anr janrnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, siqpuv arbawq, siqpuv arbawq heu nar, mirtsaq-eu, aqyawf arbawq dawqpae siq-eu arsiq khoerdeuq lawr, khoerdeuq pyeuf nga. Nar, arbawr-anr aqjeq ghae-eu davler-euq laq? Zaqgaer arbawr aqjeq ghae davler-euq laq? Aqyawf-euq daefzir noeqcaev-awr nae ngar iqnan aqjeq keuvle khawf, Yeqsur-anr hawmawr ma. Yeqsur-anr hawmawr ma, Yeqsur aqjeq keuvle Yeqsur ma aqyawf noeqcaev mirnae arbawr davler-eu jeq pyeuf. Nar nyiq dawq tiqdawq, arbawr-anr aqjeq mirnae oeka-euq laq? Yeqsur aqyawf-anr kur-eu mirnae, oeka-or, ngar nawq naeq-aer jawrle ma, ngar nawq nymr jawrle ma. Iqnan aqyuif aqnyir deuq, Zaqgaer oeka-awr nae aqyawf tiqbyan tiqlof hageuf nae aqyawf daefzir lawr, bur-ir-eu mae. Aqyawf Yeqsur Kali-anr ya-awr, aqyawf daefzir zanqler paq-aer aqcawq-anr khawfni dzeurlaf ngae aqcawq-anr tiqbaf bif gar ngaq baf yawr-aq, aqcawq nymr-aq aqyawf, aqcawq tiqbaf bif nae aqyawf ngaq baf bikhof naeq-eu tsawrhaq pyeuflar nga. Yur maqngeur bif-eu lawr. Teumirnae nawq ngaq daefzir nawr aqgeu jeq-anr ya oeka-eu jeq jav-eu la? Bi sharnoeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae narhaq-eu smrdawq tiqdawq nga laer ngeur nar, nawq-eu arbawr aqjeq la? Nawr arbawr aqgeu jeq jawrluf. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ngar arbawr-eu bawr garkawv nae arciv ja nae arsaq saq-aer gar ma arlawq. Arbawr smq bawr-eu soeq nar heu bawr nar, arbawr-eu bawr nar, nuima yawduir ma pae coe jae aqyawf lawq. Arbawr-eu bawr nar arjeq arciv yawnymr ja nae arsaq saq ma lawq. Nuima yawduir ma pae coe mirnae aqyawf lawq. Aqjeq mirnae nga laer nar aqyawf arcaer muiq mirnae, arghawq ngaq arbawr arcaer muiq mirnae arjaev car mirnae lawq. Aqyawf nuima huiq nga. Nar tiqnan gar nar aryaev yaev yaq tiq yaev lawr, aryaev yaq tiq yaev dawqcar yeu yeu car car, aqyawf-euq arbawr lafov laer yaev khoer dawqcar yeu yeu car car jawr le. Ngaq nae noeq nar dawqcar yeu car oe-aer jeq, ngar noeq-aer mawf geuf ni aryaev yaev yaq khoer mq lawr. Haleluya, haleluya laer janr-anr car-eu paq lawr. Aqyawf jir aryaev, arbawr-eu bawr ya gaq ngae lawr, nuima paeq aqsur ghaq teugar dawqcar car car jawr. Nar aryaev khoer-aq lawr, aqyawf arbawr lafov gar aryaev yaev yaq arshir taev yaev mirnae aryaev beu. Or, nar aryaev khoerdeuq-aq, aryaev khoerdeuq-aq smq nan keuv daef nya taef nga. Nar aqyawf ni smq nan keuv daef daef nya khawfni laqkhaq caer, haleluya, haleluya laer janr-anr khawf car car taev taev car car arlawr aqyawf naqbawr gaq ngae arbawr bawr, nuima paeq taqcar, gaq nga lawq, or taqni car car jawr deuq ya bawr car ya-awq laer tae naeq nga. Nar aryaev khoer-aq, aryaev yaq khoer-aq aqjeq aernaeq nga laer nar, or, arbawr-eu nawr-aq nuima paeq coer laer nga. Nawr beu, or, arkhof armyav lar armyav lar yadaef beu ngar smq nan taef daef-awq ni, or, ngar smq nan taef yadaef-awq ni nuikhanr shir nya nga. Ngar, or, aryaev mq car laer nga laer cuiv nae caw ni jeq mq paer nga. Nar ngar yawqjawr navluf Miqyaer jaceuq ma nga. Aernaeq-aq, taqjav cawq lar, jav-awq aernae, nar, or, nawr maqya ler nar khawfni mqpar ya jaceuq nga lawr nar, tiq ghaq par jawr-eu nar, or, ya civ lawr ya civ, kata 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 laer gurgur parlar nga ni ya civ mawr ni lawr, ya civ jir dawqcar car car la lawr, ya civ jir aqyawf arbawr, arbawr bawr arjaer huiq mir-aer nar shawr nya ya civ jir lawr, kata kata nar bawr ya civ jir dawqcar car car bawr aqyawf jir, ngaq nae noeq aqyawf jir, haleluya laer car car nar aqyawf jir kata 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 laer janr janr car car lar nar beu, arbawr-eu nuima paer parlar bae shir tae-a, dawqcar car car aqjeq, or, awqshoe-awr dae jeq aqjeq car car la laer par dae naeq nga nar. Nar-aq, ya civ mawr ghaq, or, nawr beu nuima paer coer laer nga. Aqjeq ghae nya teu-aer nar taqcar lar. Tiq ghaq taqjawr lar ngaq arbawr mawr aqjeq-aer jawr lar teu laer par dae. Nar tiq haeq par jawr nar haqpaq lawr haqpaq. Haqpaq khoer mawr jir, haqpaq mawr aqjeq mawr-a laer, or, anr laer mawr jeq mae. Anr laer maqsiq. Nar-aq haqpaq jir, haqpaq mawr jir cawq cawq dawqcar car car lar nga lawr. Haleluya haqpaq jir, anr, anr, anr laer car car-awq lar paq lawr. Arbawr-eu bawr-aer dawqpae dawqcar yeu yeu car car lar nar lawr. Nuima naflar taq nae, arlawr aqjeq keuvle laer iqnan, nyir sawq ba nae noeq ma ngar heu, mq heu, maqmuiq mirnae khawfni tiqjeq, nawmaf dawqcar car yagaq mirnae khawf tiqjeq, nuima naflar taq nae aqjeq yamir-eu, aryaev car maqlof, yaciv taev car maqlof, iqnan haqpaq ghawqcar nae aqjeq ngaq arbawr nae smr taq jawrlar ir-awq, aqgeu paw ir-awq laer tae nga. Nar-eu lawr nuima paer paer aqyawf par paer nmr gar uqyaer par yaer ka lef nga nar. Uqyaer par yaer ka nar nar uqyaer arsiq khoer lawq. Uqyaer arsiq-aer jir dawqcar car car oeka jeq iq nyir deuq. Uqyaer arsiq-aer jir, haleluya, haleluya. Uqyaer arsiq khoer nar mq nae mirtsaq-anr ga ir-eu khoer lawq. Tiq wir navtiq khawfni maqga nga, yawqnyir puiq laer nae puiq laer ga nar aqyawfmaf daefzir shir nga lawr aermawf jeq. Nar uqyaer siq khoer, uqyaer yaer le nar-aq ni arbawr bawr, arlawr iqnan uqyaer khawf par yaer le mya aqjeq nyir sawq nae mq muiq nya laer noeq ma ngar-eu. Arbawr bawr lawq, aqyawf gharduq nuikhanr tiqpawf-aer tiqjeq maqcaer, aqjeq ghawqni laqkhaq maqcaer, tiqjeq laqkhaq maqcaer nya lawr aqyawf daefzir. Nar uqyaer siq khoer aqjeq aernaeq nga nar, arbawr-or laer aernaeq nga. Aqjeq ghae nawr nuima huiq-eu teu nav nav teu, yawmuiq ma laer nuima huiq-eu geuf laf teu laer. Ngaq ha nae uqyaer maqyaer kale, nawq-anr Miqyaer nae maqbae nawr-aq, nawr ghawqni tov lof yawcar cav laer maqya ghae-a. Iqnan nawq-anr yawcar cav laer bi ghae-aq taq, aqcawq ghaqnaq bi naq larni, aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni, nawq-eu lafpyaq lafmyav teu ghawqmanrni bi ir-awr nae arpaf khawfni laer bi muiqlar-eu taq, aqcawq guiqlanq pyeufni gharduq maqngar laf. Nawr ngaq ha nae uqyaer maqyaer nae nawr taef nya dur-iq laf. Aqjeq janr-eu nuima huiqsaef teu laer, uqyaer siq nae bi ngaeq, uqyaer siq, uqyaer siq le. Uqyaer siq, haleluya, carcar yawgar aqyawf-anr bi taef mirnae aqyawf beu aernaeq nga lawq arbawr. Nar, aernaeq nar, sharnoeq nar arbawr teu aqyawf duqcir aqjeq-awq ni uqyaer maqyaer ircuf maqjav nar shir-eu beu lawq. Nar saqsaq-aer aqyawfmaf ngaeq ngae nar, ngaq ha laer aernaeq nga uqyaer siq jir, ngaq ha khoerpav nae oe-ar tiq wir nav tiq taef-aer yadaef khawfni, laqkhaq caer tavni daef ma ngar. Ngaq ircuf hawsher, nawq-anr khawf nawr nuima paer-awq ngar, nawq-anr khawf ircuf bi dawr ma ngar. Ngaq-anr khar lof ghaq bi dawr ma ngar. Aqgeu aqgeuf mawr bi dawr ma ngar laer aernaeq-a. Nar ngaeq ngae jawr nar tiq-aer nar, laer ngoer tiqsar gaq lar jeq le. Nar lawq, yawqghaq nav yawq-anr ngaq, aqyaef khawf yanq-ir, yaciv khawf yanq-ir, haqpaq khawf yanq-ir nae uqyaer siq, aqsur ngoer nya laer nar, laer ngoer ghae haw ngae-aq, arbawr teu-aq lawr, laer ngoer ngoer jawr-a jeq yawq. Arbawr-eu bawr lawq. Aqjeq mirnae ngoer nga laer nar, arsaq saq-aer ngae aqyawf aqjeq aer nga nar, aqloq laer aer nga yawq. Ngar beu ngar, nawmaf navmaqtser heumya khof, aqya khof aqya khof nae yadaef lof khawfni, nuima huiq huiq daef lof hawr nya nae, ngeur beu ngeur beu nawqha aer lof khawf, ircuf maqya shir ngaq daefzir aqjeq nuima huiq daef, ngar beu teunav nar doer tsawrhaq pyeuf lof hawr nya laer, aqyawf uir uir ngoer ngoer ngaeq nga jeq arbawr-eu bawr lawq. Nar arsaq saq-aer ngae aqyawf haiq laer aer nga, ngar noeqpov noeqpar ma laer. Aqkar nar, ngaq lafov aqsur ghaq khawf jawrlar nya mae. Yaciv khawf haleluya, aqyaef khawf haleluya, haqpaq khawf haleluya, carlar nya mae. Uqyaer siq nawr khawfni, oeqkaq nae khardaef khoerkeuv nya, haleluya laer carcar-euq oe-or nae, guiqlanq pyeuf laer ngar khawf ngar khardaef khoerkeuvni guiqlanq pyeuf ma laer aqyawf aernaeq-eu. Arsaq saq-aer ngae arbawr-eu bawr lawq. Aqcawq nae turlar ngaq, aqjeq gharduq turlar ngaq aernar, arbawr-eu bawr, Yeqsur Kali lafyaq khoertav bi tafsaef gharduq arbawr luf mirnae aqyawf-anr turlar ngaq. Nar saqsaq-aer ngae arbawr-eu bawr aqyawf daefzir aqgar saq-ir ngaq nar, Yeqsur Kali lafyaq khoertav bi tafsaef-eu aqyawf pyeuf-ir ngaq. Aqyawf nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr bifnaeq-awr, nuikhanr tiqshir ngaq daefzir lawrnaeq ma, Yeqsur-or, nawr ngaq-anr yawq laer aernaeq ngae, arsaq saq-aer ngae, Yeqsur lafyaq khoertav yawq darkawq heukawq pyeuf, arbawr-eu bawr pyeuf. Iqnan aqyuif nyir deuq-or, ngaq bifmawf nya. Nawr ngaq daefzir, nawr nuima huiq-awr, nuima paer-awr nae jawrluf le laf. Nawr yasiq tsawrganr nya mirnae, nawr pyurshuir jav mirnae, nawr yawqjeq navluf janrnya mirnae nuima huiq le laf. Aqcawq yawqha taf nyir-eu tsawrhaq-anr, yawqha taf-anr maqnya tsawrhaq-anr nawr hawteq-awr nae ngaeqluf-anr aerluf le laf. Ngaq bifmawf nya. Nawr tiqjeqpaq gharduq nuima huiqluf nar khawfni noeqpov noeqpar-awr nae, daefzir-eu lafkhoer Yeqsur nae bi yur-awq, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu Yeqsur nae bi yur-awq laer ghaq bifmawf mir-a, aqyuif nyir deuq-or lawq. Iqnan arbawr bawr laer aqyawf noeqpov nae arsaq saq-aer ngae-aq, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-euq ha, aqyawf daefzir lawrnaeq ha, Yeqsur Kali mirtsaqzaq yawqghaq navluf gharduq shirdan naeq heu aqyawf-euq daefzir arbawr-eu bawr, arbawr-eu bawr lawq, daefzir lawrnaeq. Iqnan yawqha nav-euq siqnya mae lawq, yaerbof deuq Yorhaq deuvma 3 deuvya 16. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqyo-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali hageuf nar heuzir taef ma, aqkar karzir mqmaq maqbyav zarzir yadaef nga. Iqnan ngar khawf ngar taef-aer ya-eu nuikhanr maqshir mirnae iqnan nymrcif ngaq nae ghaq ya-eu heu aqyuif nyir deuq yur nae ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. Iqnan nymrcif ya haw-euq yawqha navluf daefzir khawf ghaq ya-awr nae ghaq pyeuf mae laer noeqtmq ma jan ma. Hawr nae yawqha aqgeu jirdzaq-awr nae garma puvdanr nae Yeqsur Kali-anr, Yeqsur Kali-anr jawrpaw yawqha navluf Yeqsur Kali maqhageuf deuq bi of khof larni, yawqha aqgeu jeq nae khawf-ir nya paq nga laer garma puvdanr nae mr mae laer khawf noeqtmq ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae arsaq saq-ir ma arlawq, nymrcif yawqghaq navluf-anr heu arbawr heu smq bawr gar nae nawr aqgeu bawr jawrluf nya. Caevzaq-euq arbawr laq, ghaqnaq narsmr bif-eu arbawr laq, Maqngeur nar, davler-eu yawyaef arbawr laf. Maqngeur nar, nawr nuima huiqhuiq jawrluf le laf. Heugar nae lawq, yawqha aqgeu bawr jawrluf nae-a laer tser mr-awr nae, povduq nar khawfni, aqyuif nyir deuq, guiqlanq dawqkhawq ir ni, Yeqsur-euq guiqlanq dawqkhawq ir ni, Miqyaer nymrkhanq-anr of khovlar nyani, yawqghaq navluf tiqghaq tiqjir jar nae tiqkawv lof-aer laejae kar-eu laer kurcawq-eu jeq hawr nae, kurcawq jeq pyeuf-awr nae heugar arsaq saq ma arlawq, ngar guiqlanq yawnymr nymr laer shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nymrcif, arbawr heu tafler-awr nae ngaq ha maqnawq-eu yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae, ghaq ya yur heu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Nymrcif ya haw-eu yawqghaq navluf daefzir khawfni, ghaq za-awr nae guiqlanq pyeuf mae laer jan ma. Miqyaer-or, heu taef maqngeur maeqhu paw ngaq ha maqnawq guiqlanq dawqkhawq ir nyani, hawr nae garma heu povdanr povdanr-aer nawq-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu aqgeu jirja janrnya paq nga laer khawfni, Miqyaer-or, nawr yasiq tsawrkawr bifnaeq laf-awr nae par sheuqghae naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma. Guiqlanq ma yawshawr saflar deuq nymrcif aryaq heu danqbae geur ciq arsaq saq ngae keuvni, nawr sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Tmqjawv-ir mir-a lawr, aqyuif nyir deuq. Caevzaf-eu arbawr, ghaqnaq naq-eu arbawr, hawr-eu tiqbawr jeq laer saqlaq ma. Davler yawyaef arbawr, arlawq aqduimaf yawqghaq navluf heu smq bawr luf-anr yatanq puq-eu nga dur. Aerkhawf ni-aq, aqgeu bawr, aqdui ghaq aqgeu bawr aqjeq yaef nya laer lawr. Arlawq gar narhaq-eu arsaq saq-eu dawq jav mir-a lawr. Aqduimaf-anr-euq nawq-anr aqgeu bawr nya laer, aqgeu bawr davluf nya laer narhaq-eu lof-aer arlawq. Marmar-iq nar, aqmyanmyan-aq, heugar ngamaf nae ghaq bif-eu dawq-anr nae, saqlaq ma-or laer, saqlaq-or laer nawq-eu gharduq heugar hmq nae dzawgeuf-eu jeq aqjox-aer nya laer lawr. Heulof narhaq-eu jeq jav laf. Nymrcif jir ni saqlaq ma ni ni aqyawf-anr bae lawr ngar sharnoeq le-er, aqjeq aqjox-aer narhaq nmr-aq gardanr tsoeq dzaeq-eu jeq nga laer lawr. Nar, tiqdawq narhaq-eu tiqdawq laeqhmq laf-eu khoer-aq, aqyuif nyir deuq-eu jeq yawnymr nymr laer nymr saqlaq ma aqyawf khawf ni-aq ghaq bibif taef-a arlawq. Ngaq-anr ghaq zalar-eu ngaq-euq gharduq ngar noeqmawr ngae tiqjawr, heugar narhaq-eu heudawq-anr bae aerkhof-eu aer ma ngar nya nya tiq ghaq tiqjeq aerkhof taef-a. Ngar aqgeu jeq arbawr nya laer lawr. Ngaq-anr gardzaq garkawv keuvle ngae, caevzaf-eu arbawr-anr tser-eu yawkawr nya aqyuif nyir deuq-aq. Caevzaf-eu arbawr-anr nar tiqhaeq ghae nar Aqda Miqyaer gar mr-awr nae, arlawq khoer ghaqnaq naq-eu arbawr-anr sheuqkeuv naeqlaf mir-a. Arlawq aerkhawf ni aqduimaf Miqyaer nae tsoftsaf-awr nae Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-anr ghoe khoer yamyaq nya arlawq. Teumirnae nymq-mr saqlaq ma ni ni nawq-anr aqgeu jeq-eu arbawr kawrjaeq gar teu nya davler lawr. Ngaq gharduq nar arlawq ngar heu laeqhmq ngae ngaq gharduq nar arbawr smq bawr tiq bawr arlawq davler-eu yawyaef arbawr. Aqjeq mirnae nga nar zaqgaer-eu nuima zaqle nya. Aqyawf aqjox-aer dzeurlaf ngae aqjox daef ya khawf ni aqyawf Yeqsur mawr yamawr ni aqyawf laejae-anr garma povdanr nae arsaq saq-aer ngae aqyawf daefzir parlar-eu lof-aer ghawqmya pov aqdui-aq daefzir gardzaq garkawv jav, ngaq daefzir nar gardzaq garkawv kharjav lar ngae, ngar gardzaq garkawv nae caevbyov laer tiqjawr maqghae maqlaejae-aer lawq. Tanqpuq-awr nae Miqyaer ngaq-eu gar nae garma pandanr naeq-awr nae yawmuiq jeq laeqhmq taq mae laer ngar khoerjir dzaq-anr jan mirnae, iqnan garma heu aqdui ha laer ya povdanr nga aqyuif nyir deuq gardzaq garkawv jav nar aqjeq mirnae aqjox ghae nga laer Miqyaer pandanr naeq mae laer khoerjir dzaq-anr jan le nga nar lawq. Teumirnae gardzaq garkawv heugar nae khawf ni Miqyaer sheuqdov naeqlaf mae ghawqmya jir dzaq naeq lawq. Teumirnae ngaq gharduq nar davler-eu yawyaef arbawr lawq. Heu navmaqtser khawf ir ni zaqgaer daefzir nae khawf ni dzawgeuf-awr ngar nuima tserlov pan-awr nae heu navmaqtser ngar siqnya mawf-awr nae dawvbyawv naeqlaf siq Miqyaer-or laer heujir dzaq-anr sharnoeq mirnae ngaq gharduq nar arbawr smq bawr tiq bawr pyeuf mir-a laer aqyuif nyir deuq aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Aqyuif nyir deuq nymr irkanr paw jawr nae aqduimaf naeq-aer tiqkawv lof-aer ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer hawluf arlawq 118 ghaq 120 ghaq-anr dawqcawq puq ma arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq danqbae-awr nae ghanrcae arsaq saq gar keuvni arsaq saq gar keuvni lawr ngamaf naeq-aer jawrnaeq laf-eu ngamaf ดำเนินรายการ laf-eu nar arlawq aryamq zmq laf-euq naqli 128 peu 100 guiq-aer ghaq byanlar nga. Aerkhawf ni nymq keuvni 118 120 ghaq arlawq heugar keuvni jawrluf nga siq arlawq. Teumirnae nar nuima lor lafma lor laer uir-eu lor laqkhaq caer-eu lor heulof-aer toeqnaeq laf-eu nar 200 ghaq dzaeqni arlawq lof toeqnaeq laf nga lawr 242 ghaq guiqlanq huiqma de arlawq. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr lawr aqgeu dzerdzaq-anr nae khawf ni-a nawr ngamaf-anr cantae luf ma de laer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf luf ma de laer heulof-aer bisiq bigaq naeqlaf-eu lawr nar nymq-mr arsaq maqsaq-aer-eu khoer khoerjeq irkanr paw jawr deuq nae arlawq ardanqbae ghaq nar ครูดา arlawq ครูดา aer lef nga arlawq. ครูดา nyar-eu บ้านโป่งไฮ gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq arlawq gawr โควิด nar nga laer nga saqlaq ma arlawq 40 zawq aerghaq 40 zawq aerghaq byanni โควิด nar-eu lafkhoer laer 100 ghaq dzaeqni aerghaq nymq-mr pulanq siq laer aer nga khoer laer กักตัว taq nae jawrluf lawr. khoer-eu gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer kur dar aer le nga arlawq. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar, Narcaya arlawq, Narcaya saerpar jer, aqburzaq myavpyawq-anr mawr toev toev nga laer mir-aer guiqlanq shar caw mawf nya laer aer nga arlawq. Jeq tiq ghaq nar beu kur dar lawr, Covid nargawr gharduq nar nyiq ghaq tiq ghaq nar Narcaya arlawq, aqyawf aqburzaq myavpyawq-anr mawr toev toev nga laer aer le-euq ngeur mae lor arlawq. Heulof-aer bof laf-euq mirnae, myavpyawq-anr mawr toev toev khoer arlawq, aqjeq baqdanae aqjox ghae-eu aqgeujeq-eu nargawr khawf ni-aq, Miqyaer lavsav taq nya mae de arlawq. Teumirnae, nymq-mr aryamq zmq-awr nae, saqlaqma yawf nae guiqlanq bishar caw ma arlawq. Teumirnae saqlaqma nawq guiqlanq bishar ma arlawq. Nuima tiqsiq tav nae guiqlanq shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq tsawrmyanr ghoe-awr nae kharshar-eu yawqjeq navluf bipyeuf lar ma laer nawq-euq yaerbof yaerdawq aertaq-euq mae. Miqyaer-or, ngaq ha ma nymrcif Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shar ma. Nymrcif guiqlanq shar caw naeq laer aer le-eu kur nar, Miqyaer-or, aqyawfmaf pu pulan ni kafdov taq gar jawrluf laer ngaq ha yagaq ma. Covid nargawr heu javluf aryamq pyeuf mirnae, Miqyaer-or, aqyawfmaf Covid nargawr heu javluf aryamq pyeuf mirnae, gurgar lafkhoer jawrluf nar khawf ni, nawr aqyawfmaf nuima-anr nawq jawrgar nae nuisar of jeq dawq-anr naeq siq. Miqyaer-or, Covid nargawr heu navmaqtser Miqyaer nawr huiqdzaeq mae laer ngaq ha ma noeqtmq-anr nae jan ma. Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr, Covid heu navmaqtser nawq tsawrmyanr huiq-awr, nawq tsawrmyanr dov-ir-awr, Yeqsur Kali-eu yawqjeq navluf ghaqler jir mirnae iqnan, kur nar nae aer le-eu pu heu pu-anr jawr-eu yawqghaq navluf daefzir khawf ni ghaqler ni nawr gar mr mae laer jan ma Miqyaer-or. Zanqler paq nawr gar mr naeq mae laer jan ma. Nymr nae Miqyaer nawr gar mr naeq siq. Yawshawr saflar-eu nawr sar ma. Nawr jawr nae aqyawfmaf nuima toeqciv naeq-awr nymr nae nuisar of jeq keuvle-anr heu saqyanq artiv-anr aryamq-anr jawrluf lof khawf ni heugar nae dovlar-awr nae sarkir pyeuf-awr nae zanqler paq nawr gar mr mae laer ngaq ha maqjan ma. Miqyaer-or, teumirnae kur nar maqheu pu pu gharduq noeqkeuv ma. Miqyaer-or, shar ma. Nawr sheuqghae naeqlaf mae laer jan ma. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma de. Miqyaer-or, hawr nae Narcaya aqbur yaq heughaq myavpyawq-eu martoev toev heu Miqyaer-or, nawr lavtaq naeq siq. Nargawr dawqtawvluf-anr lavtaq naeq nya Sanqpaq Yeqsur nawr mae. Miqyaer-or, nawq-anr bar heu aqlaf cawqdzaq-awr nae, iqnan yaqmiq heughaq-euq myavpyawq martoev heu nawr toeqciv naeq-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr-euq bawr nae taqler-awq. Miqyaer-or, nawr yawqjeq navluf siqnya mawrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Ngaq ha ma aqyawfmaf aqyawf naeq-aer maqjanr lof khawf ni, nymrcif nawq-eu Yeqsur tsawrmyanr mawf nae shar shardawq heu, yawshawr saflar nawr gar mr mae laer ngaq ha maqjan ma. Iqnan yaqmiq heughaq-euq myavpyawq heu Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taqler-awr, Miqyaer-or, zanqler paq-aer aqyawf pyaq yawfjir khawf ni nawr gar mr mae laer jan ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Heugar nae guiqlanq maqbi shar caw, shar caw jeq maqaer laf deuq khawf, nymrcif lavkav khawf nuq yawqghaq navluf daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, yawqghaq navluf daefzir khawf ni, aqgeu aqgeu jirdzaq-anr guirdeuv dov nuq tanqpuq ni jav nmr khawf ni, aqyawfmaf-anr nawr dov-ir nya garma panmaeq naeq uqtaf, Miqyaer-or, nawq-eu jawrgar nae oe-eu nuisar of-eu laqkhaq caer jeq yawqghaq navluf khoertav bijav lawr. Miqyaer-or, nymrcif lavkav heu cantae luf yawqghaq navluf khawf guiqlanq ma. Miqyaer-or, yawqjeq navluf gharduq dawqtawvluf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Gar nymrcif aqduimaf nae arbawr smq bawr-eu garkawv-anr nae yadzaw geuf-awr arlawr nar, ghawqmya jeq aqduimaf ghaq zalar-eu lof-aer arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, heu jawr jawrlan ni-euq gharduq yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yawshuif shuif laer za-eu lafkhoer arlawr, jawrshar dov laqkhaq caer nuisar of jeq za-awr nae daef davlef luf arlawr nar taf jawr, heugar heu yaerdawq nar sardawq ghof aryamq par jav ma laer heulof-aer bisiq bigaq-awr nae arlawr, khoernav maqtser nuishawq cif nar, nuishawq cif nar saqlaq arsanq arlawr, yaerdawq khawf-eu รายการ laer jav arlawr nar oeq nan ngae mir, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer รายการ par jav arlawr. Teumirnae haeqgar yawqghaq navluf cantae naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer aer ma arlawr. Teumirnae nymq-mr 120 ghaq hawluf nga arlawr, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Gar ngamaf-anr hawluf-eu 120 ghaq arlawr. Aerkhawf ni-aq nymrcif-aq arsaq saq-eu aryamq tsaqlar nga arlawr. Gar hawluf-eu khawf ghawqmya ghaq jawr nga arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiqma arlawr, guiqlanq huiqma narhaq luf ma de laer ghaq bifnaeq laf-eu khawf ngeur, ghaq zalar mir-a de laer aerlaf-eu khawf jawr arlawr, nuima toeqnaeq laf arlawr, ghawqmya jeq heughaq ngamaf gharduq ghaq yawshuif shuif-aer pyeuf-eu aryamq pyeuf mir-a arlawr, bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mir-a nar khoernav maqtser, ngar jir ni nawmaf lof-aer heulof-aer muiqteuq-eu pawnae laer haw ma arlawr. Nar keuka arcuiv keuka nae taef-aer maqir mirnae lawr, สัญญาณ Wi-Fi lor internet lor laer heulof mae ir jeq nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqbar cuiv maqshawr maqngeur nar-awq ni-aq, tiq ghaq mawr-aer ngeuqler lar ngaq ngaq lof-aer lawr, heulof ngeuqler gar khawf dur laer ghae-eu teu gharduq khawf ni-aq, iqbax sharpyaeq ma arlawr. Ngamaf jir ni laer lavmuiq davlef ma de arlawr nar, aqgeu jeq aqjox nya aqgeu jeq ya lavmuiq paq nga laer khawf ni-aq, aernoeq naeqlaf nya mae laer heulof kurcawq ma arlawr. Teumirnae nymrcif-eu gharduq nar nganyaf nyiq ghaq ghawq-ir tawq ma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Yawjeq navtaf jawr par dzoer taef arlawr, saqlaqma-anr laf-euq navtaf jawr Dzoerma de yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Miqyaer bosav de. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawq mr-eu maqngeur, nganyaf za ler laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawq lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Yawqha kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngamawr dov nawr damq naeq ma.